E partido aki ta presentá pa Lotto, Cambiando Bida, Setar, Creando Conexion. Presidente, bon nochi, bon nochi, bon bini na e final di Copa Betico 2026, La Fama Dakota awe nochi. No e tradicionalmente final ta tuma lugar dia 25 di januari, pero meneer sa cu ta tin weganan di damas internacional, ta tin atletismo, e ta tuma lugar awe cu ta 13 di februari. Ta sigui La Fama Dakota y tur hende pendiente pa un bon partido awe nochi. Navarro ta hunto cu bon nochi Navarro, con ta bay, con ta bay? Bon nochi Cadochi, bon nochi na nos televidentenan tambe. Manera Cadochi a indica caba un fecha no usual, bispu di dia di San Valentino pa pa Copa Betico con su final, pero aki nos a tin algun otro fecha planea. Cualificacion pa mucha muhe ucha shete, bo tin atletismo tambe tumando lugar y esey ta pone cu awe nos ta bispi carnaval. Bis mi San Valentino pero final Copa Betico. Nos ta bai pa e break comercial un bes nos ta bek e alineacionnan di ambos ekipo. E Loteria di Aruba a introduci un style adicional di cumpra loto online. Por di celular, tablet of computer, hunga bo weganan favorito di loto online. Loto, e Loteria di Aruba, cambiando bida. Sponsor oficial di Carnaval di Aruba. We connect you to your audience. We create and capture moments. We are a powerful tool for brand promotion offering wide reach. We have budget-friendly packages. We are driven by people with genuine passion. We are Tele Aruba. Sigurá un bida. Sigurá bo futuro. Sigurá momentonan importante. Sigurá tur loke bida regalá bo. Sagicor Life, un kompania di seguro espesialisá den seguro di bida i finansas personal. Bon, nos ta bek aki for di Stadion Guillermo Prospero Trinidad pa e partido Dakota La Fama. Nos ta gusta ku Dakota kampionnan di Copa Betico di aña pasá. Nan ta gusta den gol Kenny Daniels, defensanan Nicholson Paul, Boca Robert, Diedrich Luidens y Vélez, Johan Vélez. Mediocampista ta Rosso Decir, Deresca y Briseño, e mucha di Wegfontein. Atacando nan tin Cervantes, Montoya y Woodley. Ekipo di La Fama, Faro, bou di e latanan. Defensa, Rangel na banda derecha, Abdelden den central hunto cu Sinho y na banda robes tin Gregory Maduro. Den medio campo, Bermudez, Walsh y Ordóñez y atacando Jansen, Macanzo y Gregory, David Gregory ta di ekipo di La Fama. Dakota hungando algun hoben Navarro, primero un Woodley cu a gana e puesto, no? Mirando su weganan ke lan ultimo, el a keda den a linea starting line-up. Jonathan tin confiansa den muchacho Woodley. Jean Baptiste Woodley. Korekto, korekto Cadochi, mirando un Dakota kasi nos por bisa ku ta un formashon ku nan tunga kuné normalmente. Woodley Jean Baptiste, manera bo ta bisa, a gana su posishon dilanti ei sin diskushon. Bo tin over riba banki kon ku bo bin tambe ku ta un goleadó ku Dakota tin einan disposishon. Dakochi, awe nos ta na e 21 edishon di Kopa Betico ku La Fama buskando su promé Kopa Betico den su historia. Korekto, ta buskando su promé Kopa Betico. Tambe nos a mira awe Velez na banda robes komo lateral, un hoben tambe. To e konfiansa den un final pa pone un hoben den un final. Pasobra normal bo ta haya e otro ruman Woodley ta hunga komo lateral robes tambe i bo tin Junior Jean Baptiste tambe ku ta hunga na banda pero Jonathan a opta pa pone Velez komo lateral robes sigur sigur. E konfiansa ta ei. Korekto. E entrenador konfiansa den e hungador. Korekto. Awe nos a mira Junior Jean Baptiste den e suplentenan. Nos no sa kiko e motibu pa esaki ta, pero manera Cadochi ta bisa no, na momento ku e direktor tekniko Jonathan Lake ta konfia Johan Velez ku e posishon aki den un final, e tin su motibu no. E tin su motibu, korekto. E ekiponan preparando pa subi tereno, nos ta mira e trofeonan, e Kopa Betico, e dos damanan ta cuid'é bon, pa wak cua banda ta bay. Ño hende bay cune, ta un di nan dos lo bay cune awe nochi. E arbitro pa awe nochi ta e hoben Ridderstap. Arbitro principal Aaron Stamper, asistente 1 Tristan Vermeulen, asistente 2 Kimberly Paulina, arbitro number 3 Ismael Matos y Ricangel de Leca tambe ta acompaña nan awe nochi. E muchacho aki Aaron Stamper sigur sigur el a dirigi bon y ta mira e tin confianza, e confianza e tin respet e ta pone un respet riba tereno mi ta kere p'esey nan opta pa duna e final aki nan pasobra e ta hoben y el a haci un bon trabou den weganan cu mami Rey dirigi y awe nochi a demostra ke por dirigi un final. Sigur sigur Cadochi, un arbitro tambe cu su badge FIFA cu a bin ta demostra consistencia den su partidonan cu el a pita. Sin duda mi ta kere cu ta na su lugar cu awe e organisacion di AVB a honre y a ser arbitro principal pa e final di Copa Betico 2026. Mi loke mi dira awe nan tur tin un microfon, nan tin contacto cu otro, cos cu spera pa tur wega, pero tur wega nan tene, awe nan tur tene. Correcto. Himno di Aruba canta pa Elgin Semelia. Poco mas dilanti pa canta nos himno di Aruba Dushi Tierra. lugá promé ku tur partido. No den partido, promé ku tur partido. Korekto, esaki nan ta parti nan di prosedura normal di primer lugá, salidamentu, un bek nos ta haña refri ta bai tòs pa kua banda, kua ekipo ta aki, si ken ta sali ku e bala pa nos haña pitaso final, pitaso inisial, diskulpa, pitaso inisial, ocho ora i mei, no? Ocho ora i mei en punto, si, un dos minüt mas, bala kumsa lora aki den Stadion Guillermo Prospero Trinidad. Awe nos a mira kon La Fama ku e hoben Pano Fleck no ta ei komo lateral robes, e ta aki si, ta suplente. Pero nan ta bisa ainda tin jet lag, pasobra ainda djaranson a longa na Costa Rica, el a bin ayera, ora bo afo den e solo cayente di dos ora y merdia aya nan bo sa ta hopi energia bo ta kima y ora nan opta pa bota Maduro como e lateral robes, Maduro ta mas un central, pues tanto como banda derecha como rond central, pero nan opta pa pone como un lateral robes awe, mientras cu e hopi pan flaco e lateral robes normal. Naturalmente, ora bo wega nan asina aki y bo bin vuelonan largo, bo ta keda, bo ta keda cansa, bo ta keda. Bo ta keda sigur, sigur cansa, Cadochi. Aunke hungadónan aki tin bia ta bisa bo nan ta fit, pero nan curpa ora nan subi vel, e musculonan ta bisa otro. Bo corazon ta bisa ku bo por, pero bo no por. Bo no por, no. Bo musculo ta bai otro. Por. Kina nos ta mira den nos pantaya di tele Aruba e cuarteto arbitral ku ta bai dirigi e partido awenochi. Manera Cadochi a bisa, bon conecta. Bon conecta manera Seitar pa dirigi e partido aki y pa nos mira bon futbol awenochi. Sigur sigur, nos ta spera un bon futbol. Si mira e hoben Welsh ta stretch poco eynan. Un bon godo e hoben Welsh aki. Bo mira un aña pasa el a bota den bon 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 godo, un godo cu hopi disciplina. Y bisa no no racismo. Yahweh ta kota ku su mediocampo ku Rosso, es decir, De Resca y Briseño, bon mediocampista. Rosso ku De Resca, hobennan ku hopi kondishon, bai bon y Briseño ku ta un hoben ku ta bai konstante den atake y si mester ta tira tambe. E ta tira y anota su gol. P'esei mi ta kere ku defensa di Lefama mester paga bon kuenta hoy nochi, foral Montoya ku ta manera ta bira ta sende den ultimo weganan. Korekto Cadochi. Bo tin un mediocampo Rosto, bo tin un mediocampo Rolf ku ta kore sin fin. Y ta brinda oportunidad e ora pa e mucha di Wegfontein, Daniel Briceño ta creativo. Y na momento cu e ta creativo bo tin bo ta haña bo cu Sebastian Montoya cu por ta letal dilanti. Si, si, Sebastian Montoya ta, bo ta perde un momento pero ora bo no ta spera e ta ey, e ta ey. Corecto, dus ban mira kico e ta e ta e ta e ta bay haci awe nochi aki, un partido sigur sigur edicion 21 di Copa Betico, pa nos hiba bo un rato na e binti e. 21 añanan di Copa Betico e 20 añanan prome. Britania ta e ekipo ku tin ocho kampion Copa Betico. Dakota tres bia kampion di Copa Betico. Ekipo di Nacional Alto Vista un bia kampion. RCA tin sinku titulo di Copa Betico. E muchanan di Santa Cruz Estrella tin dos Copa Betico. Estudiantes leu aya den pasado. Leu aya den pasado na inicio di Copa Betico tambe tin uno y Sport Boys tambe tin uno. E muchanan di La Fama buscando pa pone nan tambe riba e e e di ekiponan elite cu tin un Copa Betico. Ban wak si ta logra awe nochi of cu ekipo di Dakota ta alarga nan titulo. Anochi bala ta bay lora. Tur cos ta cla pa bala cuminsa lora aki den Stadion Guillermo Prospero Trinidad. Eh eh. Pa prome biaha un partido un dia prome cu parada di carnaval. Semper e djabièrnè anochi cu anochi di fiesta tur caminda. Pero futbol a bo cambia y bala cuminsa lora aki nan. Na banda derechi Paul tine. Nickerson Paul ta cambia largo na banda robes kinan buscando Velez cu su cabezazo mas dilanti tuma kinan e pa e pase no ta bon tuma na banda robes pa Joe Woodley Wood Wood Woodley Woodley ta bay Woodley ta bay Woodley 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 tin marcacion e ta na kap e ta kap e ta tira y e bala manda tiro di skina tiro di skina pa ekipo di La Fama. Tiro di skina Quick Electrical Dakota cuminsa den forma relampogo aki buscando e gol den prome secondanan di wega Dochi. El a bay bon y nan. Kere La Fama tampoco a drumi riba veld ainda despues dje pitazo inicial. Si. E tiro di skina aki nan ta worde tuma aki nan pa Briseño. E bala alto dilanti e cabezazo. E bala ta bons keda na rand di area penal y saca largo dilanti door di Ordonez. E bala alto aki nan dilanti unda Ekipo di La Fama ta trata na bai pero tin bon markashon. E bala ta keda tereno un mas atras kinan. Tur ora tuma na banda. Luis Dusty e bala baho kontrol. Tur keda na punta bek akinan. E ta akinan Paul ku tene trankil asina aki sin pura mas atras kinan. Ekipo di Dakota tokando den nan parti defensivo su Aviles liber na banda robes sperando riba e pase kinan di Luis. Luis ta kambia di deo na banda. Boca ta tuma kobo kontrol aki. Boca ta na banda kinan dentro aki na punta pa Nicholson. Esa mas dilanti. Kila sini ke un di Dakota ta na bai pero bala kita atacando ekipo di La Fama. Atencion, tiro! Den pura kinan daña yeta tra kinan con tiro di sorpresa kinan. Wak. E tira bini so e boom un tiro di sorpresa kinan di Bermudez. E eh. Tremendo reaccion kinan di Dania si no? Dania reacciona na ora bon kinan. E bala kinan den parti defende pa ekipo di La Fama. E bala un mas atras na banda, un ta trata na toca kinan tranquilo asina ki. Bala den defensa kinan Abdel tene ton na punta na banda deshi Rangel, Rangel ta kapi sa cara bonita kita un wak mas atras na otro banda, ta mas na banda. Maduro ta perde bala y ta ataque y ta kote bala na punta na banda derecha bala e bolta dilanti pero no bon rechaza di biaha bala tuma akinan camina Walsh ta tuma e Walsh ta pusha mas dilanti pero tiki duro ta keda den tereno Jansen ta tene den tereno e bala teka akinan largo dilanti keeper ta sali y tene daña daña tene 0 0 nos ta hungando apenas 2:30. Tempo di wega presenta pa Facilito Cash. Make your move, make your move ku Facilito Cash. Kila nos ta mira ku dos ekipo a subi tereno kadochi ku intenshon serio. Kada banda pa ta mira atake tuma lugar. Dakota di un forma relampago dos bia kaba dilanti e porteria di La Fama no. Si, si. E bala den e parti defende pa ekipo di Dakota kinan kinan Velez ta tuma e bala tene un hende ki mas atras kinan trankilo esaki ki Luides ta tuma komo kontrol bo emocional di Dakota. Dakota na preto ke mea hel hel y bini la fama shirt berde calzon blanco mea blanco na punta na banda buscando Wood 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 Woodley. E tarde ke pasa kinan tin marcacion kinan bala kita bon kinan dor di Rangel Rangel a gosi mas Equipo di La Fama ta sali con pase largo na punta. E bala ta keda den tereno. Un gal largo bek pa e portero ku ta sali kinan bon kinan. E portero ta sali e timero ku Luido centro ke bala. E bala un gal kinan dor di Dania. Dania na banda robes kinan. Luido stun ke mas dilanti. E bala kita kinan. Equipo di La Fama den atake. Sin ta pone pero un pase. E bala ta keda pero Dania ta sali e tira un biaha mas kinan. Tin un protestacion pa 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 hensbal pero mi ta kere ke nensbal no Cadochi? No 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 segun mi tampoco no. E bala den e parti defende pa ekipo di Dakota no trata na toka den nan medio campo saliendo kinan e bala tuma pa de Resca ku ta hisa karo na punta e bala bo na punta na banda drechi unda Cervantes ta trata na bai. E ta trata na bai pero tin marcacion e balon ga bek y nan e portero ta sali faro y sa con benta alto dilanti na banda robes e bala ta bounce keda den tereno na punta pero tin marcacion ekipo di La Fama ta sali na punta na banda robes corriendo aki na punta atencion Gregory pero e bala ta yega cerca e portero sin problema. E bala aki nan caminda Luides ta tuma un na banda aki nan ta duna Jerez Velez y e bala manda na banda saki di banda Hugo Rangel ta manda na banda saki di banda nan so aki hugada aki nan eh eh dale su pia no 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 bala no alcansa e man ta bisa casi pega na su curpa correcto si ta un movecion natural e ta no ta nada nada oficial saki di banda saki di banda loto loto cambiando bida. E balon na banda aki na ta worde tuma pa Luidos Luidos tene bao control di sacar ta wak na banda wak Velez ta sigui avansa tin espacio ta pone largo dilanti y e bala di sali na banda. E bala tu makinan sinio ey no makansu makansu. Otro sake di banda sake loto loto cambiando bida. Sake di banda ya mas vele esta kla pa tuma sake di banda ke partido 0 0 su gana apenas 5.45 sake di banda un bia mas ta na favor di ekipo. Ta na favor di ekipo di La Fama. Saca mas atras sin Rangel. Rangel ta saca den defensa. Tuma aki na pa Abdel. Abdel ta wak na otro banda. Ta duna aki na pa portero ku ta duna aki na Maduro. Maduro ta busca si. Enton e bala na punta, e bala hete con dilanti na banda robes, un equipo di La Fama ta keda intenta e marcacion aki na intentando na punta, e bala rebolta pero tin marcacion, e bala ta resulta di un tiro di skina na fabor di equipo di La Fama. Tiro di skina, tiro di skina Quick Electrical, pa tur problema di coriente yama nos, pregunta yama nos, instalacion nobo tambe ta nos, Quick Electrical. E tiro di skina tuma conta un tiro pero tin rechace, boom! E bala rechasá di biaha kinan, e bala dominá, e kabesaso mas dilanti, un ekipo di La Fama ta intentá e pase wak na punta, ma Castro ta hinkapia, ta yega e kabesaso wak na punta na banda derechi, e bala ta bai sali, el a keda den tereno, pero el a sali, el a sali, el a sali, el a sali. Sake di gol pa ekipo di Dakota. Sake di gol, sake di gol Sachi Cor. Sachi Cor tambe huntu ku nos awenochi live akinan for di Dakota. Final Copa Betico binti 26 Dakota Kadochi e tribuna pariba ta yenando tiki tiki si no? Poco poco ta yega. E nan ta fanaticonan di Dakota. Soy di nos aki stan di la fama. E bala halto kinan e cabesazo. E bala tuma kinan atacando kinan equipo di Dakota riba velocidad y marcacion. E bala kita. E referee indica que tin un foul, tin un foul, tin un foul, tin un foul. Tiro liber. Tiro liber. So aki nan un bia mas aki nan. Tiro liber Hunter Security. Luiden sa bin kinan kla pa tuma tiro liber. Jonas ta duna instrukshon kinan na e mucha di Wegfontein aki. Ta Briseño. Atenshon a te tiro liber pa e muchanan di Dakota. Tiro liber kon ku bai bin Dakota un tiki peligroso no. Cruz e banda di penalti nan por resulta. Si. Y e biento tambe ta un rol awor no. E bala kinan halto kinan e keeper sali pero ke ta para bon. Macanzo kaba yuda defensa ta saka e bala crusa. La pasa riba e tubo bai. Mas un tiro ke la crusa. Nickerson Paul a pone kinan. Su a cumiá mas aki, boom, e cabesazo di Macanzo, e no, wut wut e ta da, el a bira tira. Y se la wak bon luis, se corre 32 palo bon y na, e no a cruza, dame tira. Bala alto dilanti, bala ta bons, keda den tereno na banda di Jansen ta corre pero e bala controla aki nan, Luis son ke bek pa su portero, Daniel ku ta sali, Daniel, Daniel, Daniel ta bole wak Luis, ta Luis, Luis wak na punta, ton ke mas dilanti, e bala na banda aki nan pa Vele, Vele ta domina, ta sigui insisti, Vele ta trabaja den slide, den marcacion. E bala kita bon kina, e bala un ka mas atras, Macanso den capilla, pero e bala un mas atras caminda Luidos a yega, controla den e parti defensivo di ekipo di Dakota. Dania, Dania na banda kinan trankilo un bia mas pa Luidos. Luidos di sacar e tin pura, pero e partido detene kinan chungador na tera. El a lanta, el a lanta aki. El a lanta aki, el a lanta. Velez a kore pa yuda akinan. Johan Velez. Awe komo lateral pe muchanan di Dakota. Johan awe hungando riba defensa. Robes kaminda normalmente nos ta Shang Junior. Sí, sí. Su aki hogado aki, né? Ah, e man a dal. E man a dal den cara. Sí, sí. Sí, e man a dal den cara aki. Bom. E bala aki nan, referee's ball, awor a saca aki nan, tuma pa Luidos, cu na banda derecha caminda Boca ta tuma como control aki. Boca Robert, tranquilo si negi Boca, Boca ta la mas dilanti. Caminda ta wòrdu tuma pa Briseño, Briseño na banda, duna e bala na Luijens, Luijens ta trankilisa. E tin espasio pa e move i e ta probechá di dje. E ta keda punta na banda pero su pase no ta bon. El a el a kere ku Velez ta drenta tereno kaba, awor el a drenta tereno. Awor el a drenta tereno, korekto. I Woodwood ta bai kaba tambe, no? Si. E no por alkansá mas aki nan. E bala mas atras kinan ta wòrdu tuma pa Abdel, Abdel na otro banda di tereno. E bini ta wòrdu tuma pa Sinio, Sinio di Sakara pone bala largu na punta na banda robes koriendo na punta David. Pero e bala ta sali, a sali refri na di kati pero saka di gol na fabor di ekipo di Dakota. Saka di gol, saka di gol Sachi Kor. Y otro weekend e weganan cu falta ta cada equipo falta dos wega dos weekend entre otro mira cuanto e seisnan cu ta bay den e parti final semifinal di nos yama e semifinal di nos futbol. Bo ta cadochi den un barco ta te un patera un bala man. Si si si. E sake kinan na banda un bia mal komprondemento un bia mas di e parti defensivo di Dakota bira un sake di banda na fabor di ekipo di La Fama. Sake di banda, sake di banda Lotto, Loteria Nacional Lotto, Lotto cambiando bida. Rangel ta saka mas atras kinan na la kama di eska na punta kinan buskando makansi bala e teka kinan bon kita kinan bon dereska eska. Foul, foul, tiro liber, tiro liber na fabor di ekipo di Dakota. Tiro liber, tiro liber Hunter Security. Dos nos ta mirando Dakota ta hungando hopi slot, perdiendo hopi mal pase. Ki, ki, nan mes a entrega e bala na La Fama, no? Nan mes a entrega na La Fama. Sa esaki ta e prome minuto di wega, preshon di final. Kere preshon, tiki nervio, bo esa hopi dia sin hunga. Tambe, tambe, korekto. Bo por train kuantu ku ta, pero ora bo bin un wega ta un otro kos, no? Otro kos, otro kos. E bala kinan Boca tene bo control di saca wak na banda, un gen tin mas atras kinan caminda e portero sali tuma cos, Luis a asumi liber na banda robes ta haya e bala kinan bo control ta wak na punta na banda prefera un gen bek kinan pa Dania, Dania tene den su mesun area penal toke na banda kinan pa Boca, Boca, Boca Rober, Boca ta sigui avansa pa e muchanan di Dakota cu pase largo na punta na banda derecho tin e marcacion e bala kinan otro cabesazo e referee ta fluit indicando cu un foul, un foul, un foul. Entrada di Sinho, eso a que mi amasa aquí nan. Sí, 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 sí. Sinho. Entrada hopi fuerte di Sinho riba Rosso. Sí, sí. Bala que llama canso, no te llegué, bala puxa más adelante. Pero Lions te llegan ahora, rechaza cosa, bala en la banda aquí nan, camina, mira. Junior. Aunque mas mete oportunidad pa equipo. Tiro! Pero Faro ta bay alto. Bamco manda tiro di skina. Tiro di skina, tiro di skina. Quick Electrical. Tremendo salvada aki nan. Sí, sí, un bon, un bon tiro. Montoya, no? Montoya, chance kina wak kina. Boom. Y saca boom, lose. Pero Faro tabata tremendo. Que bala kina. Tremendo, tremendo. Y ta loke nos bin comenta na inicio dje wega, no? Sí. Bo no ta mira Montoya, Bo no mira, pero ora bo mira. Atele aki. Tiro di skina na banda drechi pa e muchanan di Dakota. Briseño. Esta ku ta Briseño bai tu mes, sí, Briseño mes. Tur wega tin otro koló e kabello. E bala halto dilanti den sentro. No ta dominá. Paul tine, Paul ta bira rond, ta kema na banda. Intentando kina na banda, e markashon ta ei. Velez, largo mas atras kinan kaminda di kinan den defensa. Tuma kinan. Trankil asina ke tin na banda bo ta duna Boca. Boca ta sacara wak na punta na banda drechi. Boca trankilo e ta wak Deresca ku rica cerca tuma e bala bo control Deresca ta pushi bala na punta pero no bon y ekipo di La Fama ta trata na sali kinan un pase mas dilanti Walsh Walsh tuki bala mas na punta intentando entre dos ta trata na bay kinan Jansen pero no logra pasa y awor ekipo di Dakota ta controla cos kinan birando rond bon kinan ya mas bala un gana banda. Sin purá Luidens trankil asina aki. Ke ki nan pa boka ku ta lia. Boka ta wak na banda, ta wak Paul. E ta duna Paul, Nicholson Paul. Ke bala bo kontrol kambia na banda robes un bia mas. Nan kaminda Luidens ta liber i na banda robes Velez ta liber. E ta duna Velez pero e pase no ta resultá. Ekipo di La Fama ta trata na bai kinan e bala pone largo dilanti den area penal. Markashon di Boca nan ta manda kon na banda aki. Referee ta indica tiro di skina pa ekipo di La Fama. Tiro di skina, tiro di skina Quick Electrical kadochi un mia mas. Mal pase kinan ta resulta ku ekipo di La Fama ta intercepta e bala pa mas situacion peligroso. Mi ta kere si ta konta tin ku bai paga tino ku e mal pasenan aki ku bo bai kosta nan. Ta kere sak di dos di tres mal pase kaba den e liña defensivo. Den e parti ei si. Korekto. Ate tiro di skina. Bons bin bek aki na Macanso ta tuma. Macanso ta bira tira. Pero Dania te. Dania tine. Dania tine akinan. Bal saca na banda, Boca ta tuma como control aki nan, tu na punta na banda derecha, Paul, Paul ta trata na banda, tu tin mas dilanti, tu tin marcacion, equipo di La Fama ta tuma bala wak no Walsh ta tuma e sacara, un gen tin mas atras defensa, Maduro tin sacara, sin pura, Taro Tigre tu gen paso keeper Faro cu ta controla trankilo. Faro tu no oranje wou je laten ei. Bala bo na banda. Bala bek dan Faro. Faro ayer de purada manda un puntipia na banda do beshi. Bala tu na banda be. Si. Equipo di La Fama ta na mes un parti di terreno tranquilo sinjo de tome bala un na banda kinan. Maduro mas atras un biaha mas. E asistente se bandera indicando que tin foul, tiro liber. E referee indica tiro liber na favor di equipo di La Fama. Tiro liber, tiro liber Hunter Security. Si, e foul aki nan di Briseño. Bala ta sali, e bala ta sali, asistente ta indica na favor di equipo di Dakota. Saca di banda, saca di banda, Loto, bo loteria cambiando bida. Bia mas luego ta sali ke bala trankilo sin pura sa cara tun ke pa Boca na banda drechi Boca Boca ta wak na punta y sa cara wak mas dilante prefera trata haci un pase largo cu no resulta manera ke ta ke a bala ta keda den tereno peka ke bandera Macansu ta bira rond ta keda insisti e bala manda na banda saki di banda na fabor di e muchanan di La Fama. Saki di banda, saki di banda Loto. Mi ta kere cadochi. Te ora ki e pasenan di como ne ora ki e tarda ki e pase macansa y e hopi ki e pasenan malo nan mes ta perde bala entrega na La Fama. Correcto, Dakota engano su mes den problema ki e pasenan malo y e slow cu nan ta gana e partido no. Mi ta kere tur hende verwacht awe of tur hende ta espera cu e partido aki ta bay bira un partido hopi movibel, dos ekipo cu ta gana bon futbol, dus bo mira. E bala kinan ke tuma na banda, atencion ekipo di Dakota ta bay un pase largo pero e tin baba Sinio, Sinio di ekipo di La Fama di Sacara e ta pone largo na punta na banda derechi pero mucho duro, mucho duro, mucho duro e bala tin sali, e bala tin sali, tin sali Jansen no por a yega. Sake di banda, Velez ta saka kinan pa ekipo di Dakota na banda, Luidens ta domina, trankilo asina ki Luidens. Luidens na banda, Velez. Ya mas pa Luidens. Velez ta tuma kos y sa cara wak mas atras di kina y sa cara ta duna e bala na Luidens ma Canso ta kore yega cerca. Luidens di sa kop benta largo dilanti pa ningun hende e bala ta sali na banda. Un koko la fama ta si bon e ta kore stroba stroba ku nan tin un e bala purando nan un e malo. Sa mi tira ku la fama ta haciendo bon aki. La fama no ta duna Dakota e oportunidad pa un e bala. Manera ku Dakota di e bala, nan ta nan ta pasa den buraku. Bon bala inga. Un bon pase aki nan Walsh a bai aki nan Walsh Walsh ta drenta e ta lastrero rechasa y e bala ta bira un tiro di skina Walsh Walsh a drenta bon y tras nan spere no el a drenta bon. Fernand Rober aki nan ku su experiencia ta pa e hugada y ta slice aki bala kora pero un tremendo pase tambe aki nan di Tremendo pase Macansu si la dreche y el a lastre mas dilanti pero bon bon. Boca yega manda con na banda ki tiro di skina na banda drechi yo busca nan di La Fama. Tiro di skina, tiro di skina, Quick Electrical. David ta tum'é, David alto dilanti, e bala ta bonsa ki nan bum rechasa ki nan dor di Deresca. E bala alto ki nan, e cabesazo na punta, tin gamba dilanti, Walsh ta bolbe bai, Walsh ta bolbe bai, e tin Woodley riba dje y e mes a tin ke mand'é na banda. Woodley ta duna un stocho bon einan na ora. Saka di banda, saka di banda Loto, Loto cambiando bida, un tremendo schouder duel a nos bisa kinan di Woodley, na ora, na ora, saka Walsh di balansa. Walsh bai einan ta ta problema. Bala kinan e cabesazo, e bala rechazá alto kinan dor di Ordóñez, un cabesazo, e referee ta fluit kinan cu tin un foul, tin un foul. So akinan, so e wak mi ama así. El a push'é duro kinan den su lomo, no? Ah, sí, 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 sí. Deresca. Tiro liber, tiro liber Hunter Security. Pa seguridad di bo propiedad yama nos. Yama Hunter Security. Tiro liber pa ekipo di La Fama poko pafó di área penal. Un tiki asina na banda derecho mira David. David ta bai tuma e kinan pa e muchanan di Savaneta. E ta pone halto den zona di peliger. La pasa bai, la pasa bai. Sake, e ta bira un sake di gol aki nan. So aki un bia mas aki nan. El a busk'é pero no a logra, no a logra. El a buska kabes di Abdel pero Abdel no a logra lanta for e suela, no kado si p'e kohe bala. Pero bon buska esaki nan. Si. Boca tin e bala bo control. Boca ta avanzando e muchanan di Dakota. Di sacara na banda robes. Ta wòrdu tuma aki nan pa Velez. Velez, Velez mucha bala largo na punta buskando Wood, Wood. Wood Wood. Wood Wood ta den área penal. De tiro riba e tubo. Sake di gol pa ekipo di La Fama. Sake di gol, sake di gol Sagicor. Mi ta haña kinan ku nan laga Wood kore hopi ke bala ka Si, doshi. e ta, e ta, si. Mi ta kere Abdel a lag'é kore hopi akinan ku por a resulta fatal. Mira ei, Wood. Si, pasobra ora den área penal einan bo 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 hasi nada otro. Bo Bo hasi tin nada otro. bo bo pafó ainda bo por faulié asiki ku ta, pero einden nan bo no hasi nada. Korekto, korekto. Sero sero e partido, nos ta den e prome tempo, ketu bai akinan. Mira La Fama kinan ta sali bon, bira bon sali. Pero intersepshon di Diederik Luidens. E bala rechasá akinan, Wood Wood ta tuma na banda, Wood Wood ta perde bala, awor ekipo di La Fama ta trata na bai, e bala ta wòrdu un largo dilanti pero tin e markashon mandando kos na banda akinan de Resca. Saque di banda na fabor di ekipo di La Fama den e parti defendé pa ekipo di Dakota. E partido sero sero y Alosh ta marca 21 mas 30. Tempo di wega presenta pa Facilito Cash. Make your move, make your move ku Facilito Cash. Bala saca un bia mas. Ekipo di La Fama ta intenta kinan tin e marcacion di Resca den capilla pero resistiendo bon kinan na banda. Kinan Bermudez ta bira rond bisa bala na punta tin e marcacion bala kita bon kinan dor di Resca di saca ta keda insistiendo ta un tacocito bonita na punta na banda lo be. Kinan ta mira. Wood Wood ta trata na bai, Wood Wood ta bai, Wood Wood ta bai, pero tin bon marcacion na ora aki na, na ora, na ora. Mandando con na banda aki na ora cu Ordóñez en capilla mande con na banda aki. Tiro di esquina, tiro di esquina, Quick Electrical, aki nan a marca Wood Wood double. Nan a bai double riba dje, si, si, si. Pasobra tempo tema caso ya ta cla caba. Bo tin cu pare na tempo, bo laga entra den area penal. Bo tin cu, si bo ke pare, bo tin cu pare na tempo. Awor ki nan a bai dos riba dje. Y nan a logra. Ata aki Briseño, e mucha di Weg Fontein, ta tuma e tiro di skina, me gusta nan Dakota, ta pone halto, poko abri na banda. E bala ta keda den area penal, e bala crusa, boom! Macanso caba yuda su cabesazo, otro cabesazo ki nan, Macanso un biaha mas. E bala pa cu pecho bon ki nan, tres keda den capilla, tur keda na banda. E bala un largo den area penal aki nan, bala domina aki nan. Intentando, bon sliding, bon sliding e bala ta sali, a dal na pia y resulta di un saque di gol pa ekipo di La Fama. Saque di gol, saque di gol, Sagicor Life, tremendo sliding aki nan di Ryan Rangel pa dal e bala bek den pia di Sebastian Montoya y ya se saki un saque di gol no. Las roba Montoya bon no. Tremendo, bon eso, Montoya ta mucha cu ta tira cu tur dos pia ora bo ta kere e ta sorprende bo. Bala largo dilanti, Dania ta sali, pero e bala ta yega cerca Paul. Aki nan un salida pa mi no mucho bon pasobra tin un defensa riba dje einan no. Bo tin dos defensa ta kote nan kadochi bala pafó di djeseis. Bon tin ku sali. Sua ku nos pon e ripitishon un momento pa nos mira hugada. E bala saka kinan yega te kinan na banda. No e bala un ga mas atras kinan ka medi este kaboka ku ta wak na banda Luidos ta liber tonte bala na Luidos Luidos ta domina ta wak Velez na banda Lopez ta na banda kinan pa Velez Velez ta para tin markashon di zona bala un tiki mas atras bon kinan e bala kontrola kinan pa Luidos Luidos ta pusha e bala na punta na banda bala bon Velez ta bai den atake Velez ta sigui avansa e ta sigui avansa di sakar ta wak na punta na banda drechi bon e pase kinan atenshon ta bin e tiro e no kontrola e bala kinan. Cervantes no kontrola e bala tuma dor di Paul. Don e largo na punta na banda derecho no mustra ainda Dakota den otro plan di atake. Pero asistente si bandera indicando cu tin un foul, un tiro liber na fabor di ekipo di Dakota. Tiro liber, tiro liber Hunter Security. Tremendo hugada di Johan Velez aki nan Cadochi. Cana bay habri espacio pa Camilo Cervantes por ricibi e bala. Jammer cu no domina e bala bon pero un tremendo hugada di Johan Velez. Tiro liber na fabor di ekipo di Dakota na banda drechi den e parti defende pa e muchanan di Savaneta. Biaha mas. Briseño ta tuma tiro liber na banda drechi. Referee di kuné wak mi dale fluit pa bo tira. Ate tiro liber kinan ya sena makansa un biaha mas ta bai yuda den e parti defensivo. E muchanan di Savaneta. E bala halto di dos palo rechase. E bala un halto dilanti kinan e bala ta bons boka ta bai alto su kabesaso e bala ta bons kinan. Pasa pa akinan di e markashon akinan ta trae kabesaso bek akinan boka ta yega na e bala boka ta tum'é akinan boka ta trankil asin ke ta para ta un ke pa Briseño ku ta babi tuma e bala ta wak ku ta wak na banda robes e ta wak de reska liber e no ta dun'é ta preferá kap bai na banda derecha pero tin problema pero a resolve su mes bala akinan pa Dania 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 bala na banda dereska ta trata na bai akinan. El a teke bala ki nan, pero no bon, bala un gan mas atras. E muchanan di Lefama ta kei intentá e kambio largo na punta ki nan, pero Boca ta ei su kabesaso, e bala ta bòns ki nan, e kabesaso di Sinho. Walsh si e bala bo kontrol, Walsh, Walsh, Walsh ta bai mas atras, un foul, un foul ki nan, foul aki nan di Rosto. Tiro liber, tiro liber, Hunter Security. Un bia mas um, Cadochi. Dakota tin cano su mes den problema pa tras. Si mi ta pone bo ta e hungador pa bo entrega e bala. Pero no, bo ke bo ke bolbe siki tene ku dos hungador ta wardao. Bo tin e buen problema. Bala kinan bia mas Rosso ta tuma e bala kinan bo control do ke cortico kinan equipo di Dakota ta na bai kinan e marca kinan Briseño un tiki mas atras kinan Deresca tene bo control bo Deresca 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 Largo ke pasa na punta na banda derecha Maduro pero Cervantes ta bai Cervantes keeper ta sali tuma e bala bon kinan na ora na ora na ora. Cervantes aki na bula trai dilanti di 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 su contrincante bon Kadoshi pero e keeper a yega na ora Keeper sali bon bon na ora. Jansen, Jansen, pus'é memei aki na bala un kal largu, na pon muchu duru, muchu duru, muchu duru, muchu duru i e bala di sali na banda. Bini banda aki na. Aki di banda bai mucha nan di Dakota. 27 minuut di e partido aki den e prome tempo. Kota meskos 0-0. Vélez. Eh, eh. E bala slip for di su man aki nan y ahora Briseño yega delante e bala y mester trata di domina e marcacion y e bala manda na banda. Tiro, sake di banda, sake di banda, Lotto, Lotto cambiando bida, mi ta kere Dakota tin cu seriamente bay wak den nan defensa y Nan nan pe tin concentracion. pa mi, corre, Jonathan tin cu papia cu nan. Pa nan pa mi release e bal un tiki mas lihe pasobra la fama ta yega na ora stroba stroba constant si si bo no release no sa mira varios bia ku nan a perde. Korekto. E bal a saka rechase bon aki nan di Rangel bala di sali mi ama ta na favor di e muchanan di Dakota. Otro sake di banda Loto bo loteria cambiando bida. Velez. Ta e bala bek, ta kapa kinan, pero e bala ta sali na banda, atake di banda. Bala saka di Beato Makina, ekipo di La Fama ta intenta saka di banda na awor na fabor di ekipo di La Fama. Sake di banda, otro sake di banda Loto. E bala kinan kaminda Abdel pone na banda, dun'e na Maduro, Maduro ta tuma kobo kontrol i sa kara wak dilanti na punta na banda robes, kambia di idea, bala bek kinan pa Maduro ku ta wak mas den sentro. Intentando bon kinan di bia Bermudez di sacara por un pase largo dilanti pero Boca ta yega na ora corta coki sacó benta na banda drechi e bala ta sali e bala ta sali asistente di hisa bandera indicando saca di banda na fabor di e muchanan di La Fama pega ke liña cu ta parti tereno na dos kinan e Maduro ta tum'e e ta saca mas atras kinan Seño ta bin tum'e Seño ta la cmma kinan trankila Seneki. Bala ora banda derechi, Abdel pa Rangel, Rangel ta kabi bek sa kara, bai mas desde Nixon mete den problema, tin un mas atras kinan, boom, larga e pase dilanti, e cabezazo bon kinan caminda, Rosso ta un na banda, Rosso ta pusha na punta na banda robes, pero tiki duro di mas kinan, Wood, Wood, Woodley, Woodley no yega, bala saca, tuma kinan Abdel, Abdel na otro banda, duna e bala na Maduro. Maduro ta para trankilisa kos un ke mas pa mei. E ta duna ekinan Siño, Siño ta pone un pase largo na punta pero sin problema e portero Daña ta sali tuma kokinan sin problema y sa kara saka na banda drechi e ta duna na Paul. Nicholson Paul mas pa mei bala mas atra akinan De Resca largo. Dilanti. E keeper ta sali y sacó benda halto dilanti. E referee di diga cu un foul, un foul, un foul. Tiro liber na favor di equipo di La Fama. Tiro liber, tiro liber Hunter Security. Pa seguridad di bo propiedad yama nos, yama Hunter Security. Tiro liber pa e muchanan di Sabaneta bala saca na banda. E partido ta detene rapido para e partido Suarte kiko pasa ke portero di Dakota si e ta na tera ke e ta na tera. Portero ta na tera mi ta kere ta momento oportuno pa e hungadónan di La Fama i Dakota bebe un tiki awa risibí un par di instrukshon serka nan coach e partido por kontinuá. Bisa na otro banda nan ta hala atenshon tambe di ekipo di La Fama. Sí, se mira e entrenador y asistente di La Fama. Jonathan tambe ta aprovecha como sa cu su muchanan, nan dal un tikiaba. Refrescaba en nos ta bisa. Ahora cu otro siman e campeonato ta continua. Djabièrnè tin un wega, djasabra dos i djadumingu dos wega. Ahí ta e campeonato regular pa mira cua ta e seisnan cu lo continua. Ainda bo tin Bubali cu chens di drenta, bo tin Nacional cu chens di drenta, River. Sporting y River. Cada wega ta un wega awor no. Correcto. Cada wega ta un wega. Cada wega ta un final. E equiponan cu tin oportunidad pa cay den e seisnan. Sigur sigur. Bon, estamos ok, vamos a que continuar. Eh, la lanza ta bai bou lata na un bia mas e partido continua. Cerro La Fama, Cerro Dakota. Tempo di wega presenta pa Facilito Cash. 31 mas 45. Un referee's ball. E tabata un tiro di libre pa um, La Fama. Segun e un tiro libre ta, si, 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 tiro libre. Vos mira Maduro también toma tiro libre. Tiro libre pa equipo di La Fama. E bala lastra mas atras aki nan e portero ku ta sali Faro ta tuma kobo kontrol ku na banda derechi Ryan Rangel ta dominé. Rangel, Rangel, Rangel. Pase largo dilanti na banda derechi e bala te ku anda na banda. Sake di banda. Sake di banda Loto, Loto cambiando bida. Sake di banda, un bia mas pa ekipo di La Fama na banda derecha saka kinan domina kinan meme Ordóñez ta bolta dilanti Macanso den kapia ta bira rond kere ke bala ta trompika riba e bala e referee ta duna un foul ya ke un stootje chikito. Tiro liber, tiro liber Hunter Security mi ta kere riba un distancia for di gol Cadochi. Ta peligroso. Sumamente peligroso bo tin un Anthony Welsh ku un tremendo pia. Tremendo pia sigur, David tambe ku tin bon pia, pero bon a kende esun ku ta tira. Ta kere David bai bai tuma esaki no? Ta mostra ku ta David mes ta bai tumele. Atenshon, tiro libre La Fama. Center, center di pafó di área penal. Tres, tres, di esta manera Daña dirigiendo su barera. Ta wòrdu formá pa sinku hungadó di Dakota. Liber na punta na banda drechi. Mira Jansen. Jansen para liber. E tiro! Gol, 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 gol Setar! Gol Setar! Gol Setar! Gol Seitar, gol Seitar, un tiro di David ca sorprende Dania, la sorprende. Gol, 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 gol La Fama, gol Seitar conectando bo tur dia, conectando David cu e gol di ekipo di Dakota. La Fama uno, Dakota cero, Cadochi un tremendo Tremendo disparo. tiro, el a sorprende Dania cu e tiro ey. Mi kere A mi spera cu ta e tiro Mi den e tampoco, hoekinan. den e hoekinan tampoco. Ke velocidad aki no. Mire, Dania bai pero no hasi nada. Mi ta kere nos no por nos no por culpa Dania nada. Ñoe, ñoe. Un tiro liber a la perfeccion. Tremendo, tremendo. Y net den e hoeki cu ami no kere ke ta bai tir'el. Ami tambe por wak un hoeki pa bou pero un tremendo free kick, bon velocidad a la perfeccion. Mi ta kere nan por hasi nada kinan. Partido ta abri. Dakota den atake, tin oportunidad, ta gol y empate ta cay, gol, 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 gol Setar, Gol, gol, gol gol, Setar, gol, gol gol, Setar, gol, gol, gol gol. Setar, gol Setar, Wood, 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 gol Setar, gol Setar, Dakota ta empata di biahe. Gol, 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 gol Setar conectando abo cu Netur Dia, conectando Woodney Jean Baptiste cu e gol Di ekipo di La Fama. La Fama ainda tabata festehá su gol lubidá di konsentrá den nan parti defensivo i Woodwood a probechá bon di dje. La Fama unu, Dakota unu. Dakota probechá ku La Fama ta drumí, selebrando ainda nan festeho i gol. Gol, gol, gol. Partido abri Dakota. Eh si. Uno Dakota, uno La Fama. Eh, eh. Bala largo dilanti, Dania ta sali y tene sin ningun problema. E bala saca na banda, ta ora tuma aki nan Boca tin e bala bao control den su mesun parti di tereno y sacara wak na banda Robert prefera di pone largo dilanti na den centro e cabezazo e bala tuma Walshon ken tin mas atras den defensa caminda Sinho ta yega tuma cu bao control. E bala largo dilanti. E bala ta keda den tereno, ta keda den tereno, ta keda den tereno. Si, el a keda den tereno. E trata na kapa kinan, ta trata na kapa kinan, i sa kara ta lastr'é. E wak, e refri tin tin nada. Nan ta pidi penalti kinan, ta bolbe pidi kinan. E bala tuma kinan. Foul, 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 foul. No se bai wak, no sigue bai wak. Laga nos wak repeticion Cadochi. Nos wak kinan. El a kita bon kinan. El a kita bon kinan. Ay, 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 ay. Si, si. Cadochi, E manda, e manda intencion. Facebook. Si, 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 intencion ta ten. Si. Ay, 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 El a move ay. e man, Si, no? si, si, el a move man. El a Ay, move ay, man. ay. Bon. E VAR ta nos no tene. Dakota scapa. Dakota scapa kinan, si, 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 si. Bala na banda kinan, un grande equipo di La Fama ta trata na bai kinan, insistiendo entre dos, tin marcacion. Wutu ta bai, bala pusha da bunda dilanti, corriendo Vélez, Vélez tin marcacion bon kinan. Bala David ta mas dilanti, Abdel mas dilanti. Equipo di La Fama tin den bala pusha kinan, Walsh ta tuma kos, cambia wega di banda, punta na banda robes, kinan ta duna David. David ta tiki mas atras kinan, caminda Maduro ta tuma bala, las tres mas memey. E duna na Sinho, Sinho ta para un rato, kap i sa kara bai den circulo memey tereno, un tiki mas dilanda. Walsh ta tuma e bala, Walsh ta bira rond, un mas atras, un tiki mas pa Maduro. Maduro ta wak memey di tereno, den circulo memey di tereno. Pero ta tuma tur tempo ku tin. Prefera un mas atras pa su keeper ku ta sali ku ta Faro. Faro na banda, Maduro mia mas. Ta busca e bala na punta na banda robes. Larga e pase, ma e bala ta bounce pero e portero Daniel ta sali, Macanso bai pero no yega e bala. Equipo di La Fama buscando Macanso direct, pero cada vez bala ta mucho duro, no? Si. Nicholson Paul ta trata na bai kinan, tin foul, tin foul, tin foul akinan. Foul di Walsh. Y Walsh a pidi su disculpa. Ta kere despues minuut 30 Cadochi den futbol aki nos a bima mira awe nochi. Si. Ahí ta Walsh mostrando su parti deportivo, el a comete un foul y nos a mira cu Nicholson a acepte tambe. E balon ga mas atras aki nan, caminda yega aki nan haci Luido, Luido na otro banda, ta duna na Boca, Boca Rover, ta cota uno, La Fama uno, gol la cay, un tras di otro, un tras di otro, gol la cay aki, ta punta na banda aki nan, Briseño ba bin tuma, Briseño, Briseño. E bala gana banda atras aki nan bia mas ka Luido, Luido sta domine, Luido sta avansando, Luido Macanso ta kori kasera, el a duna aki nan, Briseño, largo dilanti na punta, tin e marcacion, e bala kita aki nan, intentando entre dos aki nan, e bala aki nan, wak e refri ta indica, e saka di banda na fabor di ekipo di La Fama. E Saka ta di wòrdu banda, tuma aki saka nan di pa banda, Rangel. Loto, Loto cambiando bida. Saque di banda kinan pa e muchanan di Sabaneta. Rangel mas fen mei. Bala domina ku pecho kinan pa Bermudez. Rangel ta un ke mas atras den defensa. Tuma bon kinan Abdel ta kambia na otro banda. Ta un ke pa Maduro. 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 Maduro ta avansa. Maduro ta sigui avansa. E ta lastre mas dilanti pero su pase no resulta. De bala kita kinan pero recupera na ora kinan. Teres ke ta sali bai ke bala kinan. Foul, foul, foul. Tiro liber, tiro liber Hunter Security. Tiro liber emocionante di Dakota. E bala lastra aki na Boca ta tuma control, Boca di sacara, tongi cu Luidens, Luidens ta domina, wak na banda Roberto, wak Vélez tin espacio pa e move, ta aprovecha, ta move. Awor tongi na banda aki nan pa Vélez, Vélez. Saca di banda aki nan, ora cu Rangel a mishi cune. Saca di banda, saca di banda Loto, Loto cambiando vida. Bala mas atras ki nan, domina pa Luidens. Luidens. Mas atras, Boca. Capitan di e muchanan di Dakota ke bala na punta pa Nicholson Paul. Paul aki nan pa su portero. Dania, Dania na banda aki nan. Aki nan un bia mas. Luidens pa Dania, Dania. Dania ta cambia di idea. Awor si. Ton e largo na banda buscando Paul. Paul ta ke mas dilanti buscando De Resca cu ta un halto na punta na banda buscando Cervantes cu ta bay riba velocidad. E tiro si el a pasa pega cu e tubo y bay bira un saque di gol. E velocidad di Cervantes ta e ta bay laga Maduro pero e final touch e falta. Saque di gol, saque di gol, saque di gol. Keda bo ta mira. Ba bay. Cervantes a subi riba e brommer. Bay laga Maduro ey, si. E lastu toke ta falta kitando Cadochi. Dakota uno, La Fama uno. Nos ta den e prome tempo. Nos yega 41 minuut caba. Tempo di wega presenta pa Facilito Cash. E cabezazo bon kina alto. Macazo su cabezazo kina pero Paul a baha ayuda bon den e parti defensivo. Bala baha cu pecho kina pa Macazo. E tin e bala, e ta keda insisti, e ta caba e linea, e ta keda insisti. E ta bolto, pero e bala ta resulta di un tiro di skina pa e muchanan di Sabaneta. Tiro di skina, Quick Electrical. Problema cu coriente yama nos, instalacion bo tin yama nos, Quick Electrical. Tiro di skina pa La Fama bo na banda robes. Ahí ta worde tuma pa David. Alto di dos palo. E cabezazo di Walsh no bon, no bon. Walsh. Bo tin un cop e bala, no laga dal na bo cabeza no. Walsh para liber su so. Liber su so no. Se la cop e bala den esquina pariba pero en bay cop, laga e bala dal bay dal su cabeza malo. Walsh para su so. Su so liber, liber. Saca di golpe muchanan di Dakota. Di biaha den atake kinan. Einan e refri awor kinan kinan. Montoya. Montoya a foula kinan e ta un tiro liber pa ekipo di La Fama. Tiro liber, tiro liber Hunter Security. A keda te tiro liber e muchanan di La Fama. Tumaba Faro na banda robes. Maduro ta tuma e bala bo control. Maduro, Maduro, Maduro! Gregory Maduro un tiki mas dilanti pa David. David ta hisa cara, ta haci e bala bek na Maduro. Maduro ta para un rato. Nan ta piti e bala na banda derecha. El a un gel largo na punta na banda. Kinan no Rangel ta tum'e. Rangel ta un tiki mas atras kinan. El a un gel kinan pa Bermudez. Ta pusha e bala na punta. Cabesazo. E bala keda tereno. Walsh tene. Walsh ta trata na capa y manda na banda. Ora cu Teresca ta hincapia manda con na banda kinan. Saki di banda pa e muchanan di La Fama. Saki di banda. Saki di banda Lotto. Rangel. Alfonso Guinati keda tereno na banda intentando na banda. Guinati tiene marcación y bala ta sali de ver un saque de gol riba indicación di asistente. Saque di gol pa equipo di Dakota. Saque di gol, saque di gol Sagicor. E bala lastra na banda, kinan tuma na banda robes. Bala pusha mas dilanti na punta, pero no bon saque di banda. E bala saca halto dilanti, kinan ta wòrdu tuma Macanso. Macanso di marcacion di Luidos. Macanso ta bira rond, kere e bala un tin mas atras kinan. Macanso ta hayela, pusha un tin mas dilanti, atacando na punta, pero tin bon marcacion ora kinan e bala tin sali. Saque di banda, ahora Velez en capilla manda con la banda aki. Saque di banda Loto, bo Loto cambiando vida. Saque di banda aki na Rangel ta tuma, ta saca mas dilanti busca Macanso. E bala te aki na bala ta la keda den tereno, tiro, gol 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 Setar, gol Setar, gol Setar, gol Setar, gol Setar pa ekipo di La Fama bia mas ta David pero con la drenta libre, con e bala yega nan mi tin bai wak di nobo. Gol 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 Setar bo Kompania di telekomunikashon konektando abo kuné, konektando David un biaha mas ku e gol di ekipo di Dakota. La Fama dos, Dakota unu. Makansa lanta si ke bala bolto, el a kore bin pasa. El a pasa patras di Nicholson, no? Nicholson no paga tino ke ta yegando. Pasa tras di lomba di Nicholson pone bala den net. Tras di lomba di Nicholson den kara di Rolf de Riesca pasa in ke. Pero aki nan e fout a kuminsá na momento ku Johan Velez ta skerme bala af. No sufisiente, no? No sufisiente, si. No sufisiente. Den pito kibo so Eloy ta marka 45 mas 35. Tempu di wega. Presentá pa Facilito Cash. Pas. Bala que nan tuma que nan Velez tuma tongue mas atrás que nan pa Luis Luis domina Costa la se bala mas medio tuma tuma que nan Briseño trata na baixo que bala na punta na banda robeza atención atacando Velez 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 ta para un que mas atrás que nan Briseño Briseño ta perde bala la fama se que intentar Así que insiste. Luidens, Luidens, bo tin ku tuma un kalton amarillo ki. Bo ta ben un kaltoncito. E mester ayer si, e referee tin ku tene un karchi. Sa sa ta jugada di karchi. Bo sendo nel, el a despensé. No, el a despensé. El a despensé. Ya, mi ta kere ta prome infraccion di Luidens tambe, no? Si, si. El a kibra un atake, si, locual ta, y einan bo por foul un otro tambe. Pero un atake ta hopi leu ainda riba medio, riba half circle. Si, bo ta leu bay area penal. Correcto, mi ta kere p'esei el a, el a, el a pordone y, y Luidens no tin un, un tiro liber comete. Ke men mi ta kere referee staan por akinan den su razon bia mas ta, ta, ta pordona Luidens e, e carton amarillo. Bermudez, e referee di na bala Maduro, Maduro largo dilanti. E bala ta bon, si nan daña ta sali e tene. Nos tin hunga dos minuut adicional. Nos yega sin, yegando e caba aki. Y nos yega e dos minuut adicional. Bala tuma aki nan Nicholson Paul. Nicholson Paul. Nicholson Paul ta para un rato. Un ke bala mas ben meki nan pa Briseño ku ta trata na bai pero ta tarda ke pase nan yega marke di bia bala gana punta na banda drechi un bia ma e bala kambia di direkshon kinan David David a lant'é na punta kinan Luidens ta kore Luidens ta yega promé ta ke bala na banda den na Fele Fele ta lastr'é mas ben mei mal e pase i manda na banda i e referee ta fluit final di e promé tempu ku La Fama dilanti ku skor di 2-1. Cada ocho un prome tempo cu nos por bisa minuut cero te minuut 25 no masha futbol pero despues esaki minuut 30 e wega a habri fe otro. Si, e ora wega. Despues e gol e wega habri. Correcto, La Fama cu un joya di gol den un tiro liber, Dakota ta conteste mesora y despues di esaki La Fama ta bin bek cu un otro gol haci partido dos un. Despues di minuut 30 pa 45 ta un partido nos por bisa digno di un final di Copa Betico. Si, si, e verdad. Pa ekipo di Dakota, nos comenta, nan parti defensivo pa mi ta poco bruha awe. Nan ta poko bruha, tarda ke pasanan i la fama ta yega stroba nan ora. Esei ta stroba nan, e pasanan no ta resulta manera ku nan kier. So, i ki ora ku bo tarda dje konto la fama ta bin stroba bo pa hasi e pase. Esei, i ta otro banda la fama a lapia despues ku nan a hinka hinka nan nan gol i nan e bon probecha akinan pa Wood Wood Woodley i la akinan un bon salbashon akinan nos a mira di Faro bon bon e momentonan ei. Pero e e tiro liber so aki mi yama asaki un golazo un golazo no ta tin duda Daniel por haci nada ke bala aki el a tira den un hoki ku niun a spera. No un bon tiro ku bon speed y ku precision pone den hoki no den hoki no bon gol bon gol aki nan di ekipo di La Fama pero mientras nan ta festeha nan lubida ku nan tin ku bay marka no. Korekto. Y di bia Y aki na Wood Wood na pordona. El a pordona la teke bala boom Lope pone partido na 2-1 1-1 na e momento ey. Na e momento aki. Y despues La Fama sigui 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 nan ta keda den un otro jugada cu nan por poco. Aki nan ke pa. E refri a pordona esa cosa aki nan. E refri a pordona esa cosa aki nan. Korekto. Aki nan Macanza lanta la cruza di bia. Niun di dos. Manera bo ta bisa Teresca y Nicholson Paul. Niun di dos ta te y David ta pasa tras di nan lomba cruza y pone bala den net pa La Fama bay ariba cu score di 2-1. Nos a bay riba pa e casnan comercial y ora nos ta bek mas. Un nos ta bek aki cu mas di futbol. Ainda bo ta sintá ta wara pa servisio? Ban online! Ku Setar bo por regla tur kos digital! Ban online, fásil mes! Mi ta paga mi kuenta, fásil mes! Ban online, para mi ta para den rei mas! Mi servisionan di Setar reglá for di kas! Paga bo kuenta ku Pay.awe! Paga online ku online banking! Regla servisio ku Setar WhatsApp! Regla mas kos na Setar kiosk! Ey ruman, nunka mas mi ta para den rei! Ban online bèk! Ban online, fásil mes! Mi ta paga mi kuenta, fásil mes! Setar. Sea bo evento of bo propio hogar, nos di Hunter Security ta asegura bo proteccion na tur momento di dia y anochi. Na Hunter Security nos ta garantisa el control di entrada na bo negoshi. Tambe nos tin extra servicio di K-nine pa proteha bo cas y negoshi. Cinco aña di servicio dedica protegiendo nos comunidad cu integridad y forsa. Na Hunter Security, bo seguridad ta nos mision. Dear fortune teller, I have a lot of challenges with filling out my taxes and I'm getting a lot of fines. The same goes for SVB. And the bank is also requesting up-to-date financials. Could you please tell me about the future of my business? Okay, let me take care of it. Dear entrepreneur, we recommend you to contact our office to help you with these challenges. We have a professional and proactive team with a robust experience. We provide peace of mind so you can focus on your business while we focus on you. Mi ta bay mustra bo con facil ta pa traha bo cuenta pa bo hunga Lotto online. Nos ta cuminsa na bishita Lotto su website, lottoaruba dot com. Website ta habri y nos ta bay te ariba banda drechi y click riba e menu. Djey nos ta click riba Lotto Online y despues riba Play Now. Ora caba cu e proceso aki, page di Lotto Online ta habri. Awo pa registra, click riba Register y yena tur informacion y datos cu nan ta pidi bo. Wak pa bo tin bo ID na man, asina cu bo por saca un potret y upload bo ID. Via di mi email adres mi ta keda pende pa mi aprobacion di mi cuenta online cu Lotto. Y asina facil mi a worde registra como hungador online. Ha! El a worde aproba mesora y men hungamento tin. Lotto, e loteria di Aruba. Cambiando bida. Hungamento tin. Registra! Lotto online! Facil! Make your move ku Facilito Cash Loans. Hey, abo ta un profesional ku aspiracion pa bai di biahe? Of bo ta preparando pa start bo mesun negoshi? Awel, make your move! Bo ta kla pa inverti den un curso local of bai un bon seminario internacional? Awel, make your move! Bo tin pensa di haci un home improvement y drecha of expande bo cas of apartment? Awel, make your move cu Facilito Cash Loans. Sigurá un bida. Sigurá bo futuro. Sigurá momentonan importante. Sigurá tur loke bida regalá bo. Sagicor Life, un kompania di seguro espesialisá den seguro di bida i finansas personal. oficial di Carnaval di Aruba. En un mundo que cambia cada segundo, la información es poder. Primera Plana te presenta los hechos más relevantes del día con análisis, contexto y la mirada global que necesitas para entender lo que ocurre en Aruba y en el mundo. Noticias confiables, objetivas y oportunas. De lunes a viernes a las 6 y 30 de la tarde y en nuestras repeticiones. Primera Plana, el mundo en tu pantalla. We connect you to your audience. We create and capture moments. We are a powerful tool for brand promotion offering wide reach. We have budget friendly packages. We are driven by people with genuine passion. We are Tele Aruba. E Loteria di Aruba a introduci un style adicional di cumpra Lotto online. For di celular, tablet of computer, hunga bo weganan favorito di Lotto online. Lotto, e Loteria di Aruba. Cambiando bida. Ainda bo ta sinta ta wara pa servicio? Ban online! Cu Setar bo por regla tur cos digital! Ban online, facil mes! Mi ta paga mi cuenta, facil mes! Ban online, para mi ta para den rij mas! Mi servicionan di Setar regla for di cas! Paga bo cuenta cu Pay.aw! Paga online cu online banking! Regla servicio cu Setar WhatsApp! Regla mas cos na Setar Kiosk! Ey ruman, nunca mas mi ta para den rij! Ban online bel! Ban online, facil mes! Mi ta paga mi cuenta, facil mes! Setar. Sea bo evento of bo propio hogar, nos di Hunter Security ta asegura bo proteccion na tur momento di dia y anochi. Na Hunter Security nos ta garantisa el control di entrada na bo negoshi. Tambe nos tin extra servicio di K-nine pa proteha bo cas y negoshi. Cinco aña di servicio dedica protegiendo nos comunidad cu integridad y forsa. Na Hunter Security, bo seguridad ta nos mision. Dear fortune teller, I have a lot of challenges with filling out my taxes and I'm getting a lot of fines. The same goes for SVB. And the bank is also requesting up-to-date financials. Could you please tell me about the future of my business? Okay, let me take care of it. Dear entrepreneur, we recommend you to contact our office. Setar ta bo konekshon. Den 72. One, two, i djame. Ku Setar selebrando. Ku Setar karnaval ta nos. Nos kultura, nos tradishon, oiaioi. Hai den ambiente, tradishon ta konektá nos. Setar bo konekshon, isla un señal. Setar bo konekshon. Wak e ta baila, wak e ta gosa. Aruba su karnaval nos ta konektá. Setar, sponsor oficial di Carnaval di Aruba. Y nos ta back directamente for stadion Guillermo Prospero Trinidad aki den Dakota. Camina e partido entre La Fama y Dakota ta dos pa ekipo di La Fama, un pa ekipo di Dakota. Kadochi. La Fama ta bin un cambio, mi ta kere un cambio bon. Pasobra nos a mira con cuando biaha Cervantes a bay laga Maduro. Nan a opta pa hinka Pan Flag, anke manera ta bira. El a bin poko kansá di Costa Rica ku e selekshon U diesshete, pero e tin mas velosidat ku Maduro, e ta bira den wak si bo para Cervantes na banda derecha. I Pan Flag ta un bon lateral obes ku hopi ku hopi entusiasmo ta bai den atake, ta yuda ta kompañá. No sa si Dakota ta bin ku kambio. Ami tambe ta mira ku Dakota mester bin ku kambio. Korekto, den momentonan aki ta un bon kambio sigur pa ekipo di La Fama. Nos no sa ku e minuutnan ku nan ke den ta bon mirando ku e hoben Panafleck a bebe ku selekshon, bo no sa ki desgaste su kurpa por tin. Sí, sí. Pero sigur sigur ta un bon kambio pa mirando ku Cervantes ta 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 riba su bròber pa riba ya. Baila, e ta baila ka Maduro mira ke kier. Korekto. E a te hoben ke. E taba un bon partido, mira e ultimo partido ku Aruba hunga ku nan a gana un tremendo partido den e solo di Costa Rica ku den biento. Aki nan no sin solo, pero e biento ta yuda un dia. No tin cambio den Dakota. No tin cambio. No, pero pa ora ekipo Dakota mi ta kere ta cuminsa manera nan a caba e prome tempo y bala ta cuminsa lora. Wak, mi ta kere nan cu mas velocidad awor aki. Ta kere Dakota e bala halto kina Macanso ta bay halto ante yega e bala ta bons kina resto na banda campeonato na banda robes aki ni a sali ta sali. Sake di banda. Sake di banda. Loto, Loto cambiando bida. Banda Flack ta tuma e sake di banda pa ekipo di La Fama. E sake mas atras kina Adorina Sinio. Sinio ta tuma e bala ta cambia na banda. Ta un kina lo ku David. David. David ta un mas atras kina pa e portero Faro. Faro. Kina pa Sinio. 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 Bala ta largo dilanti na punta na banda. David ta corero. No ta tene la mande na banda. Saque di banda. Saque di banda Loto. Loto cambiando bida. Kenan inteligente ta pone bala. David ta pone bala. Saque di banda. No ta laga bay saque di gol. Ta pone saque di banda na momento cu ta asina La Fama por pone presion den esquina riba Dakota. Ban wak. Saca di banda Loto, Loto cambiando bida. E bala ta keda den tereno na banda kinan y sí, ta keda den tereno, bala kinan un poco talante kinan saca di banda, no, ta keda den tereno, Butterfly ta domina y no ta logra. Bala tuma kinan, Rosso, bala pusha mas mei, cambio largo na punta pero controla den e parti defende pa equipo di La Fama kinan caminda. Abdel ta un pa su portero cu ta Faro. La Fama 2, Dakota 1, nos ta den e di dos tempo aki. Partido válido pa final Copa Betico 2026 e di 21 edishon. Bala na punta kinan Walsh ta mete y sa cara. Walsh e bala un tiki mas atras kinan defensa Sinho ta tuma cos y sa cara por un pase largo dilanti bala tek dilanti bala ta bounce bay alto Daniel ta sali e tene. Kinan caminda lui nos ta tuma como control kinan pa ekipo di Dakota sin pura trankilo sin ki bala na punta na banda robes. Unda Dakota ta trata na forma un plan ofensivo. Bala la sta na punta awor. Ekipo di La Fama bala un mas mei, bala herá completamente kinan. Dor di Rangel, un ekipo di Dakota ta trata na bai den markashon kinan, bala rechasá kinan, bala largo di Macanso ta trata na bai kinan, pero bala ta rechasá. Ta wòrdu tuma kinan, kita kinan, pero te sali na banda. Sake di banda na favor di ekipo di Dakota. Sake di banda Loto, Loto cambiando bida. Cada ocho mia mas Nos ta defensa bole di Dakota. Sí. Mester hinca concentracion den e partido aki. Bala na banda aki na tin marcacion intentando na banda. E bala ta keda den tereno. E bala kita akinan entre dos. Ekipo di La Fama ta keda den esta. E bala pusha mas dilanti. Macansu ta bai. Macansu. Macansu na punta pa David. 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 Macansu kinan. Macansu ta tuma e bala bek pa control. Ken tin ki mas atras. Duna e bala na Walsh ku ta wak na otro banda di tereno. E ta pone largo na otro banda. No muchu bon akinan pero e bala ta domina na punta na banda derechi kinan pa Jansen. Jansen ta sigui insisti na liña. Jansen ta keda insisti. Ta bolto! E bala ta bira un, ta bira un tiro di skina na fabor di ekipo di La Fama. Tiro di skina, tiro di skina Quick Electrical. Tiro di skina na banda drechi e muchanan di Sabaneta. Un banda di Dakota bo tin Cervantes ku bo tin Bagatero bo dje pero mucho amo Jansen na kita riba e lateral derechi ta hopi peligroso. El a kita dos tres biaha bai bon na punta na banda derechi. Korekto. E bala halto ki na Canso ta rebala e bala te lora e te sali sake di banda ta na fabor di ekipo di Dakota. Sake di banda Lotto Lotto cambiando bida. Nicholson Paul ta tuma sake di banda akinan pa e muchanan di Dakota. E bala saka largo dilanti akinan, boom, rechase di Sinio. Si wera Sinio kai un tiki mas atras awor den defensa pa ekipo di La Fama. Sa mira ku Pano Fleck ta hungando komo lateral pero ta kompañá hopi mas den e parti ofensivo tambe. Korekto, La Fama tratando di para kompakt riba e tereno no Caluchi. Sin laga muchu espasio trae na lomba. E bala den e parti defende pa ekipo di La Fama na banda robes aki nan Velez ta trata na bai Velez tin marcacion e bala ta bons ke pega ke liho ta bai tres na dos pero tin rechase ki nan di Luides e bala tuma aki nan mirando bon rond aki nan Wutut Wutut e bala na punta na banda derechi e bala rebolto dilanti na banda bum e cabesazo bon aki nan di Abdel. E bala kita aki nan ekipo di La Fama ta trata na sali Walsh, Walsh, Walsh ta teke aki nan pero no bon. Atencion atacando ekipo di Dakota. E bala na punta. E bolto di dos palo poco abi liber. E bala domina. Pero e tiro no resulta bon ta bira un saque di gol. Como segun mi e bala sali prome caba. Prome cu Briseño por tira ya bala sali. Si, pero na e momentonan aki bo tin ku sigui hunga. E bo ta mira e keeper di La Fama i e defensa ta hisa man pa e refri. Pero bo tin ku sigui e partido. Sigui e Momento ku e partido. refri no pita esaki, ke ta kai den gol, bo tin problema. Si, tur kos por a pasa asina. Esaki di gol ta wòrdu tuma akinan pa Faro, e portero di e muchanan di Sabaneta. Bala Walsh bai haltu a yega Paul ta enkapia bala haltu kinan domina kinan pa David David ta bai David ta pusha bala na punta Macansu Macansu ta pone den area penal pero rechasa kinan bala domina kinan pana flag pana flag ku Macansu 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 ta bolto Tania ta sali e tine tine e bala haltu kinan Walsh su cabesaso e bala haltu cabesaso un biaha mas akinan e bala mas dilanti. E bala ta bons keda na banda robes unda ta wòrdu tumá pa Velez. Tin e markashon bon aki na e sliding mandando kon na banda. Saka di banda, saka di banda Lotto. Bon sliding aki na di parti di Jansen. E bala den e parti defendé pa ekipo di Dakota. Ya seis minuut a bai kaba aki den e di dos tempo. Boston meskó dos pa uno La Fama. Bala pa Luijers ta pusha na punta mas dilanti. E bala largo un gato riba les. E bala ta bons keda den e parti alto un gato di dos palo. E cabezazo. E keeper ta sali e tine, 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 tine. Faro ta sali e tine. Parece que Walsh ta pa su keeper. Potom ke wana banda robes aki na pana flag ta bira lastreo aki na Walsh aki na el ta ke ki na bon David ta tromete un alto largo dilanti buscando Macanso. Macanso ta trata tome pero yanchi pushacho un stootje aki na di Luidens. E un tiro liber na favor di equipo di La Fama. Tiro liber, tiro liber Hunter Security. E foul aki na tiro liber pa equipo di La Fama. Bermudez tras di e bala. Bermudez. El a pone un chanfle dilanti den man dje portero ku ta sali daña sin problema. E tin e bala, e bala a lastra di biakinan. Ekipo di Dakota te reska, ta tuma kos di sa kara. Wak na banda, ta buska Rosa. Rosa ta lag'é na punta. Rosa tin e bala, ta teke bek na punta na banda drechi. Riba velosidat ta bai ekinan Cervantes, pero el a perde bala ku Sinho. Sinho tin e bala bou kontrol. Sinho ta hunga mas memey. Walsh ta tuma kos ekinan. Walsh. Walsh na banda robes, tuma pa David. David no tin ki mas ta pa Sinho. Sinho ta wak den sentro kinan. Ta kambia mas pa mei kinan. Di bia kinan. E ta wòrdu gaba Ordonez. Ordonez lo get back na Sinho. Sinho na banda robes pa Panaflek. Panaflek. Largo dilanti. Pero e keeper ta sali. Tarda un tiki pa bai pa e bala no ami sa. Un tiki el a bin un tiki manera nonchalant Nonchalant el a slow no. Bo ta yega si bo por coge bo ta scop e manera na banda. Si el a bin un tiki nonchalant y tema tin macanso si no a basa pa bai duro riba e bala. No macanso a bai el a bai. Bala no mas atras cerca boca boca ta un bala mas atras den defensa caminda e portero tin e bala bao control. Ton na banda robes aki nan caminda Vélez ta tumele. Vélez ta un lago na punta na banda. Atencion, ekipo di Dakota formando un plan ofensivo na punta. Atacando. Briseño ta pone na punta buscando Woodwood. Woodwood riba velocidad ta bay. Woodwood e ta kap hisa cara bolto den area penal. E bala lanta bon kinan. Y quien rechaza e bala ta keda den tereno na punta na banda. Bin e cruce. Bin e cruce kinan e cabezazo. Tin oportunidat aki nan, ban wak kiko Paul ta hasi. Paul ta buska un kombinashon un dos aki nan ku Rosu. Rosu ta tira, Arevalo a manda tiro di skina. Ta dal na kurpo di Abdel i resulta den un tiro di skina pa emoshonante di Dakota. Tiro di skina Kwek Electrical. E ta bira la tarda. Bo ta sali desidido ki nan kon si bo wak ku man ku pia ku sake afo. Briseño. Te tuma e tiro di skina na banda robes. E bala halto poko abri akinan. Bala ta bons pasa bai akinan. Bala na punta na banda. Bala gana un tiki mas atras akinan. Bon, e ta wòrdu tuma akinan. Rosa ta tuma mas pa Dereska ta tuma e bala bo kontrol. Dereska ta trata na pasa bai akinan. Dereska ta tap na punta. Pero no ta tin dominio. Panaflek ta yega. Bala ta keda den area penal. E atake di ekipo di Dakota. E bala e bolto kinan. Atencion e oportunidad pa Dakota empata kinan. Entre dos ta trata na bai kinan. Pero La Fama ta saca su cuenta den parte defensivo del Chacón. Ay, ay, ay. Scaramouche ke bala den area 16 di La Fama, no? Si, e bala kinan awor na punta na banda robes. Asistente isa bandera inda ke Wood Wood mucho dilanti. La fama di un momento di panico Cadochi. Un rato den panico esi, un rato. Kere Sebastian a tarda pa tira no. Ey corecto. Ora bo ta den un grupo si sa con cualkier cu ta por pasa no. Punta e pie manera ta bisti. Dal un curva di un otro desvia bo sa tur e cosa por pasa pero bo tin cu purba. E bala den e parti defende pa ekipo di Lefano no ta kotumbiá mas den e plan ofensivo. E bala tuma na banda lastra mas meme Walsh ta dominá. Walsh a kita kos i sa kara trankilisa trata di kaba e bek ku e bala mas na banda. Bala pushá un bia mas meme na otro banda. Kaminda na punta na banda drechi Rangel ta trata na bai. Rangel mas dilanti. Macanso ta hinkapia. E bala rechasá. E bala di tin e markashon di biakinan. Briseño ta un ke mas meme. Dereska, Dereska. Loke na Paul, Paul ta las mas meme, Rostu, Rostu, Rostu ta mira rond ke ke bala trankilisa, kambia mas meme, Luijes ke bai den atake, te ke na banda pero su pase no a resulta, ta rekupera e bala, bala hunga mas atras den defensa, bala hunga te na otro banda di tereno dor di Boca na banda robes ke nan Velez ta tum'e, Velez ta las un bia mas pa Boca. Boca cu ta capitan di e muchanan di Dakota na banda deshi no Teresca Rosa ta tuma Teresca ta tuma koki na tin e bala e ta cabi bek tin e marcacion ta pushe mas mei pero igual sin capia bala alto e cabesazo saca di banda pa ekipo di Dakota. Saca di banda saca di banda Loto Loto cambiando bida. Ake di banda pa e muchanan di Dakota. Nicholson Paul. Punta. Para dar la máquina di David tiro liber pa equipo di Dakota. Den parti defendé pa ekipo di La Fama na banda drechi i di biaha nos a mira na banda akinan. Montoya bin tuma tiro liber akinan e muchanan di Dakota. Tiro liber, tiro liber Hunter Security, bon wak. Montoya alto di dos palo. Ekipo a sali mitad caminda que daba raki nan y pero cabezazo está na banda. Agora botar dos tapa sali, botin ku bai numa, faro bai. Time pe para. E bala bai den gol de gol da. Gol da. E bala bai direccion gol de gol da. Ta siña bo, keeper sali, ke sali. Ken ku ta para su dilanti ta bo asunto. E tin ku bai. Ah, bo tin ku al ta dal bo benta bo asi ku ta para, e ta bai pe bala. Pero bo sali dal para sin ki no. Sali dal para un cabezazo ki nan di Diederik Luidens. Se bala bai den gol ta un gol. Ta gol e ta, correcto. Si. Bala na banda, David ta bai ki nan Paul tene one time nan David ta keda ke bala. David ta sacar tu ke mas dal pa Wells ta tranquilisa. Cabin back, e bala mas atras aki nan den defensa. Cambia di direccion aki nan Babdel na punta na banda derecha. Atencion corriendo Rangel con di biaha na punta na banda. Atencion atacando. Jansen, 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 Jansen! Ta na boldo pero tin sliding. E asistente ta indica un tiro di skina pa ekipo di La Fama. Tiro di skina. Na banda drechi. Ya mas nos ta mira hoben Jansen aki sumamente peligroso. Ta bai si, e un speed tambe, e un salida no. Bon bon sliding na ora ki nan di Vélez. Tiro di skina na banda drechi e muchanan di La Fama. Ta gana ku skor di 2-1. Ora ku otro siman djabièrnè. Djasabra djadumingu campeonato local ta continua. Poco partidazo tin cunsando djabièrnè. Un pa tera un pa laman. Sí, Cuater ekipo ainda pa clasifica. Sí, ainda. Ata e tiro di skina te wòrdu tuma pa David. E ta pone halto do zona, pero vale te que ta bira otro tiro di skina. Awor ta na banda robes. Tiro di skina Quick Electrical pa ekipo di La Fama. Tiro di skina un biaha mas pa e muchanan di Sabaneta. Wel sama ben su cabey color cambia we. Esta pa carnaval mañan. Claro, pa carnaval en la dale. Priseno su su tu juegas y un otro color. Atención. Dave ta tuma tiro di esquina, wota na banda robes, ta pone alto den zona di peligro, cabezazo. Tiro! Bon markashon, e bala haltu kinan. E tiro! Bala ta bon, pero e portero daño tine, e tine. E bala saka largo dilanti, e bala tuma na punta na banda. Larga e cambia na banda robes akinan. E bala haltu, bala hete kumbia mas ta punta, e bala ta bon, Suarez ta sali. Bia ke si, la sali i bai tras dje bala, e tine. E tine. E tiene ta para e partido aki nan. E un a dal den otro, no? So mira precies. ¿Y qué pasa? Cervantes queda un poco resentí. El a keda resentí aki nan. Eh, si que ya 16 minutos aki den e di dos tempo. Tempo di wega presenta pa Facilito Cash. Y nan ta tratando aki nan di biaha. Wak si por continua den e partido. So con bay bien es un pieza clave den e parti ofensivo di Dakota. Sigur, sigur. Cervantes. Ta ok, ta ok. Ah, na, nada di otro. Bala, Welsh pasa nada di otro. Nada grave. Bon, yen regla nobo ta bin tambe ku mundial aki. Ku ta bai bin yen regla nobo pa futbol. Bo tin dies sekondo wan na partido lo bin kambio no dies sekondo yen di ko nobo. Bo kere tur e reglanan aki ta en konekshon pa nos por laga e partido bai mas lihé no? Mas lihé pasobra tin bia ora di kambio un doyo un ta baha pasobra doyo gemak sin pura ta tin dies sekondo bo tin y ta tin un par mas awor aki ta korda awor aki esei no mira ta korda. Esei tambe ta meskos ke e regla nobo ku tin awor aki pa e keeper ta ocho sekondo tin no? Si si ocho sekondo saka ko bo ta tarde wega mas saka ko. Korekto. Faro alto dilanti. Bala bon reserva de resca te que meta siki na banda robes atención atacando. Ela dale bala mucho duro su dilanti bala derecha Jansen trata na yega de bala no ta yega. E bala tuma un largo pega aki nan caminda Dania ta sali domina pa for di area penal y saca rawak na banda derecha y la cena na punta aki nan. David ta yega pa marca aki nan. Paul un hende bia na punta na banda. Aki nan e marcacion e bala ta sali na banda. Saca di banda, saca di banda Lotto, Lotto cambiando bida. Kinan ekipo di La Fama ta pidi un hensbal, pero di kere arbitro stan por para riba e hugadanan, bo tin fourth official Ricangel de Lega tambe para riba e hugadanan dus. E bal hoga na banda di nan tin marcacion, e bal a kita foul, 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 tiro liber, tiro liber pa ekipo di Dakota. Tiro liber, tiro liber Hunter Security, pa seguridad di bo propiedad yama nos, yama Hunter Security. Tiro liber pa e muchanan di Dakota. Un biaha mas Montoya tras dje bala. Montoya ta tuma e tiro liber. So de Briseño pega ku nenan. Boca tambe a keda yega serka aki. E bala pone halto den zona di peliger. E keeper ta sali! Eh eh. Nan ta siña bo si bo por tene hisa kop como saca e mokete mete de bariba ya no. Un bia mas faro ta sali un poco dudoso aki nan. Si, soy wak un bia mas aki nan wak. Bala aki. Bo eh. Ta cansa kop e bala. Ta cansa kop faro me miske bala. No, no, no. Y no sa cambio ba Dakota no. E tiro esquina tuma cortico ki nan e bala na banda e bala rebolto dilanti. E cabezazo, e bala ta keda den tereno na banda drechi, e ta sali, e ta sali. Saque di banda. E partido detene momentaneamente aki nan, so ta bin e cambio. Nos ta bai den cambio. Over Garcia ta bai drenta e partido. Mescos cu Camilo Peña tambe ta bai drenta e partido pa ekipo di Dakota. Eta Peña ta un bon mediocampista tambe, si. Correcto, laga nos ban wak pa ken e cambionan ta. E ta un saque di banda pa ekipo di Dakota. Saque di banda, Paul, Paul. Nan ta para e partido awor, pa e cambio nan tuma lugar. Pa e cambio nan, suak e cambio nan si. Number 23 pa 19 den Le Fama. Jansen ta bai, number 23 ta den. Den Dakota, 17 pa 9. Montoya ta bai. Y tambe 20 pa 8. Rosto ta bai. Rosto pa Camilo Peña y Sebastian Montoya pa Over Garcia. Pa equipo di Dakota. Y den equipo di La Fama, Jansen ta bandona e partido. Y ta drenta na su lugar Bas. Ah, Bas, Bas. Hombre cu tin un bon pia. Garcia drenta ahí na den medio campo drenta Peña, Camilo. Camilo Peña, correcto. E bala na banda caminda equipo di La Fama ta trata na sali. Un gal largo dilanti. Un gal mas atras ki nan na banda robes tranquilisando tur cos ki nan na banda. Lester Capa sigui insisti ta la seme mei. E bala tuma di bia bon ki nan pa Peña. Peña, Peña ta perde bala. Equipo di La Fama ta trata na bai. E bala aki nan den e parti defende pa ekipo di La Palma. De Resca ta sigui insisti, De Resca ta insisti. Tin un sliding aki nan. E bala kita limpiamente aki nan. Wohetek manda na banda, manda na sake di banda. Sake di banda Lotto, bo Lotto cambiando bida. Na mesa den sliding na mesa dal den otro. Nos wak un bia mas aki nan. El a slide Ordóñez tambe, tur dos a slide nan, nan mester dal den otro. Correcto. E partido detené, masahista ta subi kinan. Bai trata e hungadónan ku ta lesioná i sa wak akinan. Kòrda ku futbòl ta kontinuá otro siman djabièrnè. Otro siman djabièrnè e kampionato e weganan ku falta dos siman di futbòl pa mira ken ta esnan ku ta bai klasifiká den e seisnan. Den e seisnan ku ta sigui. Bo tin Nacional ainda ku chèns pa klasifiká, bo tin Bubali tambe ainda ku tin posibilidat pa klasifiká Kadochi. Dus ta interesante. E promé wega ta djabièrnè Bubali La Fama, djasabra e promé wega ta RCA Nacional tin Real Collar i Sporting Bubali River Plate. Lo bira e wega di siman i Estrella Dakota. Mientras ke siman despues siman despues Sporting River Plate. River Plate tin dos wega kayente kayente i nan Bubali Nacional tambe ta bira un otro wega kayente. Claro, pasobra Bubali i Nacional ambos ku chèns pa klasifiká, no? Ku klasifiká. Ke men di Tur e weganan y fanaticonan di futbol bin anima bo ekipo so tur tin chance pa ta den e seisnan. E bala ta sali ta sali ta sali sake di gol pa ekipo di La Fama. Sake di gol sake di gol Sachi Cor. La Fama ke ta bai dilanti ku score di dos pa uno y nos ta yegando minuut 70 di e partido. Tempu di wega, Tempu di wega patrosiná pa Facilito Cash. Make your move, make your move ku Facilito Cash. Faro ta tuma e sake di gol aki nan. E ta bole bai direkshon un rato. Faro alto dilanti na banda robes. E cabesazo, Macanzo ta bai, Macanzo cu Boca, Boca cu Macanzo, Macanzo cu Boca, Macanzo ta bolter! Reinante ta yega, e hoben Velez ta rechasa cos aki nan, bum, Seño su cabesazo, e bala alto, Welsh ta yega, Seño ta bai alto un biaha mas, palo un a largo na punta na banda, pero einan Panneflek ta encapia, rechasa cos, e bala di sali, saca di banda, saca di banda, tuma di biaha akinan pa Peña. Peña. Blende ke kina na Garcia ku ta bira rond ke ke bala. Peña. E bala un ga mas atras. Bon. Paul na punta un biaha mas. Peña ta keda bira rond un ke bala un tiki mas atras. Kaminda Luidens tum'é kambia na punta na banda robes. Bon kinan Velez. Velez siña e bala. Ton ke bek kina e bala seka Luidens. Luidens siña e bala un biaha mas. Luidens ta avansa. Ta lastra e mas pa mei. Bala bon kinan seka Peña. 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 Na Andresi. El a por cruz aquí na cabezazo. Faro ta sali, tiene, tiene, portero sali, tiene. Eh, eh. Pero, wak, Eh, wak, eh, ki pura bo tin? Wak, bo ta gana 2 pa 1. Bo tin, bo tin 8 secondo pa saca e bala. Ki pura bo tin? Laga e tuma tur bo 8 secondo saca e Dal bala. dos tapa atras, den bo dul Sí, ta den bo dul bi. Bo tin un bista mas amplio dje Wak, dje wak, dje wak, partido. wak, Wak, wak. wak, wak. Abo ta dal un adon un bira ka abo dal ke bala den su lomba. Si e bala bai resulta den gol, Yuta bala den gol. Si e bala bai resulta den gol kadochi lo ta gol pasobra den momento nan aki arbitro duna saka di gol. Sí. Ke mende algo sin di mester. Dal Si dos tapa tin atras. mester. E cabezazo, e bala alto ki nan, e cabezazo ta resulta na banda, saca di banda na fabor di e muchanan di Dakota. E bala saca ki nan ta worde tuma na punta na banda. E bala tin mas atras, Paul ta pone largo dilanti, tin e marcacion, e bala ta rechasa, ta bounce, ta sali, ta sali, e ta sali na banda, saca di banda. Saca di banda, saca di banda, Lotto, Lotto cambiando bida. Kier tur dos ekipo hungando hopi ansha awo ki kadushi, futbol a bira un tiki slordig, no? E bala ki nan, Walsh ta tuma e, Walsh, Walsh, Walsh ta bira rond, kende ke bala, un hende ki mata ta un biaha mas pa Panneflek, Panneflek ta lastra e pega ki nan pa su keeper. Ku ta dominé i sa kara. E ta manda un puntipia akinan na banda. Take di banda pa ekipo di Dakota. La Fama komplikando e partido pa su mes. Nan a kuminsá kompliká nan mes akinan, no? E balon anti ki mas atras. Atencion, Luijers ta bai den atake. Luijers ta bai den atake. Na punta kinan. Enton ke pa Paul. Paul, Paul, Paul na punta. Atencion, e dune kinan. Peña, Peña tin e marcacion kinan di Pano Fleck. E bala ta sali saka di banda na fabor di ekipo di Dakota. E bala saka di bias tuma kinan. Balon anti ki mas ta banda. Un bia mas. Peña ta tuma cosa kinan. E ta bin bek tiki mas atras kinan kabinda boca ta yega tuma cos kinan Macanso ta kore yega marca di zona bala por largo dilanti bon kinan Paul ta trata na bai pero di posicion adelanta y tin tiro liber na favor di e muchanan di Savaneta. Tiro liber, tiro liber Hunter Security. E tiro liber na favor di ekipo di La Fama. E portero Faro. Faro de tu meti. Tiro liber pa ekipo di La Fama. Ta pone alto dilanti. E cabezazo que na para no bom. Basta tu me bala na banda derecha. Basta você na punta. Pero su pase no ta bom. E bala tuma na banda. Atención. Teresca, nan kita e bala for di dje aki, nan e bala tuma na banda. Mucha nan punta na banda un bia mas, pero no bon. Ekipo di La Fama ta trata na sali un sake di banda na fabor di e muchanan di Savaneta. Sake di banda, sake di banda Loto, bo loteria cambiando bida. Sa mira ta dje squadra di La Fama ki ta calentando pa drenta. Carty, Jermaine, ambo gol den wega di djaranson pa ekipo di Aruba. Y Cadochi ta bon pa nos indica. Dos cambio La Fama ta bin cu Nicky. Correcto. Ta bon pa nos indica cu contrali den pa loke ta e buelta preliminar si e partido empata nos no ta bay penalti mesora. Nos ta bay dos bia dje cinco minuut. Y den caso cu esaki keda empata akinan tambe e ora si nos ta bay penalti. E ora si. Den e buelta reglamentario, manera bo keda empatá bo ta bai penalti, den e final esaki no ta e kaso. Nos ta mira Carty calentando y Bosman pa ekipo di La Fama. Bosman ta un hoben cu hunga defensa den e ultimo partido, un bon defensa, un hoben cu ta hunga un bon bon defensa akinan. Dieskuater pa ocho den ekipo Bermudez ta bai, dieskuater drenta p'e. Carty ta drenta na lugar di Bermudez. Diestres pa diesun. David ta bai. David ta bai y number diestres ta drenta p'e. Diestres Bosman. Y diescuatro ta Carty. Cambio Taco Bell mi amigo. Bermudez ta sali. David ta sali y. Bosman y Carter drenta e partido. Mientras que Oloshi ta sigui cana e bala largo dilanti. Cuando Fleck ta bulen ta yega. Bosman ta corre kinal que bala sali ref indica que tin un fout y un tiro liber. Tiro liber, tiro liber Hunter Security. Sí. Este cambio nan ka tuma lugar aki nan. No tin otro cambio ora que den Dakota tin e cambio numero 18. Kina Dudley Nordiles ta drenta pa Ferdinand Robert. Number 18. Dudley Nordiles. Cambio Taco Bell, mi amigo. Ate? E, e, e. Camilo Peña ta logra penetra bon aki nanan. Los un disparo pero na banda. Aki nan ekipo di La Fama ta skapa no Caducci. Laga nos mira repeticion. Si, nos tin ku bai wak e repeticion aki pasobra nèt mi ta nota mi no wak presis kiko a pasa ku esei wak. Mi ta bisa ora bo haya bo chèns asina bo tin ku probechá bala kinan pan flek ta lastra mas pa mei kinan. Wèl si no ta yega bala kita bon kinan. Peña mucha e mucha di Waakfontein. Briseño, Briseño, mas atras pa Paul, Paul, Paul extraño constantemente den atake, pusha bala na punta na banda, pero niun hende sigui, niun hende sigui, Peña, Peña no sigui e hugada y e ta bira un sake di gol na fabor di ekipo di La Fama. Sake di gol, sake di gol, Saji Cor. Si Coca den empata nan tin ke por hunga media ora mas, diesinco pa banda, e bala alto dilanti. Cabezazo di Paul mandando con na banda. Saca di banda, saca di banda Lotto. Y ta bon pa remarca Cadochi, esaki ta e final cu ta tin pa Copa Don Elias tambe no, La Fama Dakota tambe. Nan dos son tambe, si si. E cabezazo aki nan, e bala tuma aki na banda, Carti ta hincapia la bay tera. Bala un mas dilanti, pero Pano Fleck a hinga pia, bala tuma aki nan, bol kita bala tinga bala kita aki nan, Pano Fleck ta bai, e ta cambia wega na punta na banda derecho done na Bas, Bas ka bai na punta, e tin bala bajo control, e ta keda insisti, e ta keda insisti, e ta cabin back, e ta un tiki mas atras, ki nan pa su lateral, trankil asina aki tocando e bala mas atras na banda, bala un back na punta na banda, Rangel, Rangel, e ta bai liña, e ta trata ta scapa aki nan, pero e bala ta sali. E asistente di canta na favor di ekipo di La Fama. Saca di banda, saca di banda Lotto, Lotto cambiando bida. Walsh. E bala sali, ta na favor di ekipo di Dakota. E bala largo, domina, otro saque di banda pa emocionan di Dakota. Saque di banda Dakota. Tiki mas atras. Bala busha un bia mas na punta na banda robes. Onde emocionan di Dakota un bia mas a intenta. E bala. E cambio ta bin na punta. Larga e pase na punta. Liber di marcacion kinan Peña. Ta na cabaya kinan. Ta tira kinan pero. El a resulta di un tiro di skina na banda derechi. Tiro di skina, tiro di skina. Quick Electrical, mi amigo. Problema coriente yama nos. Instalacion nobo tambe yama nos, mi amigo. Ta nos ta Quick Electrical. Dakota preparando otro cambio ofensivo mas Sheymar Montesior recibiendo lasto instruccionnan pa drenta partido. Tiro di skina, tiro di skina pa ekipo di Dakota. Tiro di skina na banda derechi, atencion, Peña. Tiro, tiro, gol, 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 Setar, gol, Setar, gol, Setar. Gol Seitar, Kamp, e mucha di Wefontein, Briseño, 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 ahí e balinan, el a gol lastra, me ta bisa, sin potencia pero el a drenta. El a drenta, gol, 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 gol pa ekipo di Dakota, conectando Daniel Briseño cu e netnan di ekipo di La Fama, La Fama dos, Dakota dos. Ke final di Copa Betico mi amigo. So aki nan e vale nan e e e e la haye la haye den boshi un gado. Boshi un gado. Pero Scaramouche bala pa e resultado den gol. Scaramouche. Gol gol gol. Partido ta continua. Cuanto cambio cu a tuma lugar Dakota? Na tuma e cambio a tuma lugar. Dos Dakota, dos La Fama. Dos aki nan. Dos dos e partido. Bala alto ki nan, e cabezazo ki nan di Macanzo den man di portero. Daña, daña ke bala. Dakota 2, La Fama 2. Daniel Briseño con cu bay bin cadocha awenochi un gana un bon partido pa No, ekipo di el a move Dakota. hopi awenochi. Y e ta corona esaki cu un gol. El a move hopi awenochi. Pas ne duna Dakota e rosea atrobe pa sigui delante. Si. Bala na punta na banda derecha. Atencion. E cambio largo na otro banda akinan. Cervantes. El a sali di atras bin dilanti. Garcia un tiki dilanti di mas. Tiro liber na favor di ekipo de La Fama. Tiro liber, tiro liber Hunter Security. Na momento cu Over Garcia ta para den posicion adelanta. Faro, e portero ta tuma e tiro liber, ta pone alto dilanti. Paul ta rechasá, bala tuma aki. Foul, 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 foul aki na di Ordóñez. E tiro liber na fabor di e muchanan di Dakota. Tiro liber, tiro liber Hunter Security. Paul ta tuma e kòrtiku, el a duna Peña. Peña duna e kòrtiku, Briseño bèk pa Peña. Peña tun e bala na punta na banda derecho un bia mas. Atacando. Cervantes pero einan Reflect ta kita ko kinan hunga kinan. Sinho, Sinho ta tarde ke pase kinan pero Cartin ta domina y e bala ta sali na banda. Saka di banda, saka di banda Lotto, Lotto cambiando bida. E bala kinan un biaha mas ka Paul, Paul ta controla trankilo asina ki saca ta cambia wega cu un pase largo na banda buscando Woody, keeper ta sali ta pidi e bala y tine, tine sin problema kinan Faro. Faro yama si saco benta largo dilanti e cabezazo e bala ta bon resulta aki na na banda robes saque di banda na fabor di equipo di La Fama Gosi Carti mester bay tumele. Cadochi nos no a mira Kenroy Rangers awe nochi cu equipo di La Fama no? No. Ami personal ami lo hunga prome cu Bas. So como bai bini un hungador nos a bisa fastioso. E ta un hungador cu e por los un tiro riba bo e por resulta hopi peligroso. Y e tin velocidad no si. Referee indica cu tin foul aki nan tiro libre aki nan. E bala hunga aki nan door di Woodley longe mas dilanti atacando Dakota aki nan e marcacion ta intentando una punta. Aki ta un foul, ta un foul, ta un foul, ta un foul aki nan di parti di Ordonez. Tiro liber na mucha na favor di mucha nan di Dakota un bia mas. Tiro liber, tiro liber Hunter Security. Mira Peña, Peña yega cerca. Full e partido un karchi cay no? No, no. E arbitro stampa dirigiendo un bon partido. Hopi consistente Cadochi. Tremendo partido. Tiro liber na favor di equipo di Dakota. Nos ta mira Luidens conversando kinan cu Briseño. Y na otro banda nos ta mira Peña tras di e bala. Atencion ante tiro liber pa equipo di Dakota. So mira Nicholson Paul dilanti, haciendo dilanti pa eventual cabezazo, bala alto, e cabezazo bon di Macanso que ba ayuda di nan rechace alto aki nan. Bala tuma aki nan. Cambio di wega largo na punta na banda robes, pero bon bon cabezazo aki nan di Rangel. Dakota ta sigui ataca e pase largo na punta na banda aki nan. Bala aki nan. E bala lastra tin e marcacion pero rechace aki nan di Macanso un bia mas caba ayuda den e parti defensivo. Saca di banda, saca di banda Lotto, Lotto cambiando bida. E bala aki nan cambiando Briseño na banda lo ke pa Woodley. Pa Dudley. E buena punta na banda aki nan. Bia mas e marcacion e bala ki ta bon aki nan. Woodley no por a bai aki nan. Tin un foul, tin un foul, tin un tiro liber. Tiro liber, tiro liber, Hunter Security. Nos por bisa aki nan cu La Fama ta bezig ta wanta e wega. Cual mi cuerpo paso Dakota tin tur posicion di bala aki nan. E cambionan di La Fama no duna resultado. Esnan di Dakota si. Macanso ta bai, Macanso ta bai, Macanso ta bai, Macanso, Macanso ta tira! Reventó! Saque di gol pa ekipo di Dakota. Saque di gol, saque di gol, Sagicor Life. Nan laga e kore muchu. El a kore muchu. Muchu ke si kana bien den si. Danki Dios riba su pie kontrali ta. Bala na banda aki na longa aki na dor Dudley largo dilanti no Dulio Dudley bala tuma na punta na banda bon aki nan. Caminda se mira Veleza pasa na banda drechi. Bala tuma aki nan e bala kita lerga bon aki nan Dorisinho. Bala ta keda den tereno ta keda den tereno tuma na banda aki nan Dudley. Dudley Dudley tin e bala longa aki nan e pase largo di. Peña ku Garcia a trese un kambio den Dakota su wega. El a trese un bus kompleto. Si. El a trese un bus kompleto. Tiro liber pa muchanan di A La Fama, Abdel ta tum'é. Abdel halto dilanti. Cabezazo den direccion contrario, bala di sali na banda, kinan Velez su cabezazo resulta na banda, saca di banda pa equipo di La Fama. Saca di banda, saca di banda Loto, Loto cambiando bida. A saca alto kinan, ma canso de la que bonsa kinan, ta bira rond, kinan bala, bala na banda, Carti, Carti, Carti ta bira rond, ta bira bala, Carti ta slide kinan, saca di banda, saca di banda na favor di equipo di Dakota. Saca di banda, saca di banda Loto. Macanso corriendo incansablemente a Ey, tremendo dame, tremendo. Defende, ataca. El a bai pe bala. Bala, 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 bala. El a bai pe bala kina, bala alto. Boom, rechace alto kina, bon kina. Di parti di Bosman. Macanso, ten capia, era di bon marcacion, bala toma pa Paul. Paul ta vacila y sacó benda largo dilanti na punta. Pero bon e cabezazo con Andy Rangel. Bala na, Peña ta pusha mas dilanti pero no ta yega. Di bia Panflek ta pon ta kos largo dilanti. Bala ta bònske den tereno. Carty ta kore pero Carty no ta yega na e bala. Carty den kapia. Bala un tiki mas atras kinan Paul ta tuma kos. Los ta marka 89 minuut kaba. Vamos a cuanto adicional e arbitro ta bai duna pa nos haya meia ora mas di wega. Mei ora, dje sinku minuut kada banda. Un pa tera, un pa la mar. Aki nan, bala na punta na banda. Atencion, coriendo bon aki nan na banda. Feliz, Feliz ta coming back aki nan, bala un tiki mas atras. Paul, Paul ta wak pa mei, liber di marcacion, bon aki nan. Peña yega tuma cos aki nan, kap bai. Y Sacara, cambia wega na banda robes pa Woodley tin marcacion y no ta bin tiro, ta tiro riba e tubo y saque di gol pa equipo di La Fama. Un bon tiro, la purba bon, la purba bon. Equipo di La Fama ta sali milagrosamente for dje tiro aki. Tremendo birada di Daniel Briceño y El bira bon wak. Sí, el a bira hopi bon. La kap bin bira tira. Tremendo, tremendo. Para bula. Claro tambe bai bon su tras, pero mi sa si lo yega si. No, no, no yega no. Saque, saque di gol. Cuatro minuut adicional den word un ga kinan e bala lastra na banda kinan. Na banda robes e muchanan di Dakota ta keda intenta bon tin e marcacion akinan dor di Abdel. Saque di banda. E la bira na favor di ekipo di La Fama. Saque di banda, saque di banda. Saque di banda, saque di banda pa ekipo di La Fama. Partido ta 2-2. Eh, eh. Para saca akinan Sinjo. Sinjo, foul, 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 foul. Akinan tiro liber. Tiro liber, foul di Garcia, tiro liber na favor di equipo di La Fama. Tiro liber, tiro liber, Hunter Security. So akinan. Eh, eh, stootje, mucho visto, mucho visto. Bala largo dilanti, e cabezazo. E bala puxa mas dilanti, foul, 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 foul. Kiko pasa aki? Suerte, kiko pasa aki? E bala ta otro camino. Correcto, de aki por a pasa aki banda. No, mi ta kere ta un sla den cabes. Mi ta kere la indica un tiro libre. Mi ta kere un sla den cabes pa pa Tony Welch aki. Laga nos mira. Aki nan tratando. So así nos por tener aki nan. Ah, la cai malo. No, no, no. El a bimbe bala, pero la cai malo. El a cai malo. Walsh a cai malo. El a bai den duel cu Diederik Luidens, pero el a cai malo. Ok, tur cos ta ok. Bala ta sigui lora. Vamos aki ahorita ta indica akinan. Awor tin ku bai for tereno un rato sigur sigur. Bolsa lanta tin ku bai for tereno un rato asina aki. I ten ku yega nos yega ya na di tres minuut di e kuater ku tin ku hunga adishonal por tanto no mas e partida keda detene un rato aki. Na momento ku e partido sigui asina Cadochi nos tin 30 minuut mas di futbol. 30 minuut mas pa bai. Bala busha mas dilanti ki nan Teresca ta tuma ke mas na banda atencion. E bala busha na banda. Buscando Teresca. E bala un tiki mas atras. Teresca tin un bia mas. Ta sigui insisti na punta. Busha bala na punta pero tin marcacion aki nan. Rangel ta tuma cos bon aki nan. E bala mas dilanti pero na banda. Tuti ta kita koki nan tin marcacion. Bas. E cabezazo e bala ta sali na banda. Atencion atacando de Resca. Rangel un bia mas aki nan. Manda e bala largo dilanti. Bala tuma aki nan pa Briseño. Briseño mas bien aki nan pa Peña. Peña largo dilanti e pase na punta aki nan. Atencion. Na kota ke kaba e partido awor Cadochi nan no ke bai dje 5 minuut mas. No, no, no. Ke bai kap bon aki nan e cruce mester bin di dos palo ate aki. E cabezazo den area pena tiro e keeper e cabezazo ay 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 faro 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 na misa e e no sigui me wak kin kinan mi amigo den pito ki wak kinan wak kinan boom boom de resca. Nos haya un biaha mas, un tiki mas slow si por, pasobra e bala ei, e, e. Tremendo, Tremendo tiro ki nan, pasobra el a bin mucho straight riba e keeper si, nos le bai un tiki na banda. Bon potente Cadushi. Si. Laga nos wak si camera di control pa duna nos e ultimo hugada y e ripeticion dje ultimo hugada. Laga nos wak. Si. No, si. So wak, no sé, wak ki nan, so be wak en tiki mas ki nan wak, boom, e bala bon si nan wak. Tip de resca. Ah, la rek bon si, la rek, la rek na hora, la rek na hora ki nan va manda ko tiri sero. Nos bai un break chiquito, un beno sta back. Prome tempo extra. Dakota La Fama. Ainda bo ta sinta ta wara pa servicio? Ban online cu Setar bo por regla tur cos digital. Ban online, facil mes. Mi ta paga mi cuenta, facil mes. Ban online, para mi ta para den rij mas. Mi servicionan di Setar regla for di cas. Paga bo cuenta cu Pay.away. Paga online cu online banking. Regla servicio cu Setar WhatsApp. Regla mas cos na Setar kiosk. Ey ruman, nunca mas mi ta para den rij. Ban online bel. Ban online, facil mes. Mi ta paga mi cuenta, facil mes. Setar. Sea bo evento of bo propio hogar, nos di Hunter Security ta asegura bo proteccion na tur momento di dia y anochi. Na Hunter Security nos ta garantisa el control di entrada na bo negoshi. Tambe nos tin extra servicio di K-nine pa proteha bo cas y negoshi. Sinku aña di servisio dediká protegiendo nos komunidat ku integridat i forsa. Na Hunter Security, bo seguridat ta nos mishon. Y nos ta bek, nos ta bek e promé mitar di e extra tempu entre La Fama Dakota, Dakota La Fama, partido ku a terminá den e tempu reglamentario dos dos. I awor nos ta bai pa extra tempu, e promé di diesinku minüt. Final Kopa Betico binti 26, e di 21 edishon. Awe ta konosé un ganador. E ekipo di La Fama ku pa promé bia nan ta triunfá òf ta e ekipo di Dakota ku ta alargá nan trofeo komo e ekipo kampion. Kadochi. Bon, tur kos ta praktikamente kla akinan pa e promé tempu èkstra. E promé tempu èkstra ya ku e partido. A keda dos dos y te final, e final si tin tempo extra. Tur cos ta cla. Welsh ta cla, el a drecha su meña nan, e ta cla pa subi tereno y el a subi. Bon, e ultimo cuarto di ora Dakota tabata e ekipo cu a domina e partido, a domina. Vamos a con La Fama lo reacciona, pasobra e cambionan di Dakota si cu entrando Garcia cu Peña a duna resultado. Correcto, e cambionan di La Fama, entrada di Baas no ayuda, no ayuda mucho. No, no, no. A mi ta kere cu Jansen lo mester a keda mas den e wega aki. Pasobra con cu bay bin e tabata e hungador mas peligroso na punta. Mi ta kere Jansen riba e ala ey lo tabata sumamente mas peligroso cu Baas. Bala largo aki nan Macanso ta core yega domina. Macanso ta keda cu e bala di marcacion di Luidens. E ta bolta asina mes, e ta bolta aki nan cu Luidens Deresca ta hincapia, Deresca ta bira rond y rechasa cos aki. E bala haltu dilanti, e bala ta bons pasa bai akinan. E keda den tereno, Panaflek ta yega i se ngapia manda kon na banda aki. No, Panaflek ta e hoben Bosman. Bala ta sla di biaha. E kambio largo na punta na banda drechi un ekipo di Dakota ta keda insisti na punta. E bala hunga mas dilanti, atenshon atakando e muchanan di Dakota na punta na banda drechi. E oportunidad pero cabezazo e bala ta resulta bira un saque di banda na favor di equipo di Dakota. Saque di banda, saque di banda Lotto, Lotto cambiando bida. La Fama 2, Dakota 2. Nos ta den tempo extra, prome tempo extra. E bala rechasa aki na e cabezazo. E bala ta bons, tuma aki pa Peña. Peña ta lastra mas pa mei. Cambia aki nan. Atencion, Briseño ke bala ta bira rond, tranquilisa, cambia wega, un ke na otro banda di tereno, na banda derecho, Velez ta liber, Velez ta domina. E ta sigui avansa na punta, e ta sprint bay liña. E no ta e bala, awor si e bala na punta, Velez tin cu bolto, e ta bolto, gol! Gol, gol, gol Setar! Gol Setar! Gol Setar! Gol Setar! Gol Setar! Gol Setar! Garcia, Garcia, Garcia! Gol, gol, gol di ekipo di Dakota. El a vele, el a fai busca un combinacion, el a bai sigui bai y el a bolta e bola bon dilanti gol. Corecto. Y Garcia. La fama pa un rato caba nota di e partido y Dakota awor si ta tuma e ventaha y bai ariba. Dakota tres, La Fama dos. Tres dos p'e muchanan di Dakota. Wak aki nan. El a bai, el a bolta y el a teke bala. Corecto. So aki mi ama bup. El a teke prome ku Faro y e marcacion einan di Abdel tabata lat. Y Garcia a pone den net pa Dakota bai ariba 3-2. 3-2 Dakota. Un a con La Fama lo reacciona awor cu nan ta atras 3-2. Welsh a purba. Saque di gol a favor di equipo di Dakota. Sabes que cambio di Jansen a afecta La Fama completamente. Completo, e parte ofensivo di La Fama a cai completo. David tambe a keda lesionado, que esey ta un cambio cu bayaba obligatorio, pero Jansen no mester, no mester a cambia Jansen. Jansen ta hungando un bon partido. Aki nan Garcia ta bay, Garcia ta bay, Garcia ta bay, Garcia ta bay, ora ki ta, ta di bia, ta keda den tereno. E bala ta sali, saque di banda na favor di equipo di La Fama. Saque di banda, saque di banda Lotto, Lotto cambiando bida. Ke pasa aki? E bala. Bala pusha mas dilanti pero no bon, no bon. E bala tuma na banda pa Wood. Wood. E bala mas atras aki nan tin rechace bon aki nan di Paul. E bala alto. E cabezazo. E marcacion aki nan di bia aki nan di Abdel. E bala na punta. Dakota ke mas gol. Dakota ke mas gol. E bala un biaha mas. E bala na punta un biaha mas. Velez, Velez. Trata na capa aki nan. E bala manda na banda. Saque di banda, saque di banda. Saque di banda, saque di banda Lotto, Lotto cambiando bida. Saque di banda na favor di e muchanan di Dakota, saque di tin na liña, tin e marcacion aki na e bala un tiki mas atras, trankilo asina aki. Bala un na punta na banda derechi, trata na cruza aki nan tin marcacion y e bala ta sali bira un saque di banda na favor di ekipo di Dakota. Saque di banda, saque di banda Lotto. E bala na banda drechi un biaha mas, e bala rechasá tuma, e bala rebolto haltu dilanti, e ta keda den tereno, e ta keda, no, e ta sali, e ta sali, na favor di ekipo di La Fama. Bala saka di biaha kinan, basa babi tuma koki nan, bas, no ta kontrolá nan, ta bin kita e bala mand'é na banda. E partido detene un biaha mas, wak ta ke pasa parti pariba ya. Jugador di Dakota na tera aki ta Veles, no? Korekto. Johan Veles na tera. Ya ke ta pega ke liña, nan ta bisa den tiki, hala un tiki mas pa riba pa wega sigui. Abo ta keda den tereno. Bala mas atras, trankilo, un mas mei aki na Abdel, ten ki na banda aki na. El a entrega e kina na Bosman. Bosman. Bia mas e bala si Abdel, Abdel, Abdel. E bala nga basa atras kina camina Faro, Faro ta tuma e portero muchanan di Savaneta ke bala trankilo asina aki. Faro halto dilanti den centro. E bala ta bonsa kina e cabesazo. Macanso ta pasa piki koki nan e ta tira na banda na banda benga ke tuwo wak defensa bo lapia asina mi tin usa e palabra aki lapia e ta pasa piki e bala fe nan bai aki fe mei dos nan wak aki nan boom pasa bai ainda tira no. Defensa di Dakota ta skapa keda na hopi angoa Carlucci. Un partido ku Dakota tin full kontrolá. Kontrolá, un bruashon chikito kinan pero makansu atento atento makansu atento. E bala tuma na banda di e kinan sea Panaflek. Panaflek e bala bou kontrol ta loke largo dilanti di e markashon Paul den kapia e bala domina na banda. Balon gap ras atras dor di Carti. E portero Faro ku ta sali tuma ku bou kontrol akinan. Faro largo dilanti un bia mas. Kabesaso bon kinan di Luiten. Si bala halto e ta sali na banda. Sake di banda na fabor di emocionan di La Fama. Ta perdiendo ku skor di 3-2. Sake di banda, sake di banda Lotto, Lotto cambiando bida. Abdel ke bala. Abdel. Loke largo na banda Robert buscando pa Fleco. Toke un tiki mas atras kina pa Bosman. Bosman tin e bala, ta wak na punta na banda. Prefera un tiki mas atras kina pa Abdel. Abdel si ta bente largo na punta na banda, pero bon marcacion kina di pari Dudley ku ta manda kon na banda. E bala saka Walsh. Walsh toke e bala mas atras, e bala halto kina memey. E bala baha boa kina Ordoño. Ordoño ta pushe mas dilanti. E bala kita. Ta trata na bai kinan ta consciente pero no duro suficiente. E bala kita bon kinan Peña. Peña ta caba in bek, el a perde bala cu Macanzo. Macanzo ta trata na bolto, er ta un tiro di esquina na su favor. Er ta un tiro di esquina na su favor kinan. La Fama cu tiro di esquina na banda drechi. Tiro di esquina, tiro di esquina Quick Electrical. Peña haya bala en bes di Hace paso lihé of bete con dilanti, el a ay macansa ki te. Y fisicamente nos ta mira cu Dakota ta hopi miho mas prepara cu La Fama Cadochi, pero bo no tin cu duna La Fama e chance nan ke. Chance, macansa vooral dilanti No, ke partido para tremendo. Bala para asina aki ta peliger awor aki. Atencion, Walsh, halto dilanti, e bala ta pasa bay, ta keda den tereno, ta keda den tereno. E bala un gama askinan. E bala pone halto di dos palo. E cabezazo den man di e portero. Wal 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 den man di e portero. E cabezazo di Sinio. Suak akinan. Suak un biaha mas aki. Sigur mi ta macanso no? Ah no, no Sinio. Sinio wak. E ta tin potencia den e cabezazo no. E liber liber no. Liber di marcacion. E bala mas atras na banda drechi un ekipo di Dakota ta formando un plan ofensivo. Peña kinan lo entreg'é na Velez. Bala ta perde pa e bala un mas atras kinan. Paul ta tuma cos, su control y saca na wak na banda robes. E ta cambia di idea, bay bek na punta na banda, schuif e bomba mey kinan cambia na Peña ta tum'é, cambia na banda kinan pa Briseño. Briseño ta hunga na punta pa Woodwood. Woodwood ta bay. Woodwood ta bay, Dudley a cruza den lomba, bon kinan, e tin cu bolto, e tin cu bira rond akinan, tonga e bek akinan pa Woodwood. Woodwood un tiki mas atras akinan, Briseño ta domina mas atras den defensa akinan caminda e tin e Luides un tiki mas atras pa su portero Dania cu ta sali tuma coisa copenta largo dilanti. E bala alto akinan tin e cabesazo, e bala akinan caminda controla akinan pa Deresca. Deresca na banda drechi un biaha mas Feliz Deresca cortico ta e bala bek kinan dor di Peña Deresca ta controla bira rond ata problema kinan e bala na banda Walsh Walsh a cansa bule bas tiro paso tiro riba e tubo riba e tubo saca di gol bek ekipo di Dakota Well bo ta mira con perde bala un biaha mas a pone den problema. Korekto. Basta bay arma ke nan riba su miho pia. Basta arma riba su miho pia pero pafó e stadion papá. Si. Sake di gol dos fayo di bisa defensa Dakota por poco. La Fama preparando dos cambio un bia mas aki. Dakota haci un cambio 28 pa 11. Sheymar Montesino ta drenta e partido. Woodley ta bay. Na lugar di Woodley. Shemar ta 28, no? Shemar ta 28, korekto. Shemar 28. Kambio Taco Bell. Woodney Baptist, anotador di e gol pa hasi e partido 1-1 ta bandoná e partido i Shemar 28 ta den e partido. Di otro banda La Fama tambe ta risiendo kambio. 18 ta drenta pa 22. Sinjo ta bai. 18 20 ta drenta pa 6. Walsh. Kenroy Rangers. Ranger ta drenta, number 20, no? Si, Ranger. Y number 18. 18 di equipo di La Fama. Olaya Anderson. Anderson. Este cambio nan den equipo di La Fama. E partido ta detene. Segun e tres minuut mas aki den e prome tempo extra. Dakota dilanti 3-2. Luidens tras dje bala pa e muchanan di Dakota. Paul Cortico mas atras kinan pa Luidens. Luidens tin e bala, Macanso yega cerca. Luidens ta trata na kap bai kinan. Tin bala na punta na banda robes kinan. Coriendo Dudley, Dudley ta kapin bek. Tin base riba dje. Prefera un mas atras den defensa. Un yama pa Luidens. Luidens ke bala na otro banda kinan. La entrega kinan na Paul Nicholson. Paul mas mei. E bala cambia. Peña ta cambia na banda. Longe na banda robes. Dudley ta domina. Dudley. Dudley. Dudley na punta na banda aki na ta Montesiu. Montesiu ta trata na bala un game mei aki na birando rond Garcia toca e bala mas atras bon aki na pa e mucha di Werffontein Briseño. Luider, Luider sta ka bon aki na un e bala mas dilanti den centro ataka. Nan ekipo di Dakota ta perde bala kinan. Atencion. Atacando Dakota na punta na banda robes. E cruce. E bala rechasa. Y e tin bon si. E ta sali. El a keda den tereno. El a keda den tereno. El a keda den tereno Cadushi. E bala largo dilanti pero Macanza un biaha mas. Dutli ta den posicion ey ta den posicion adelanta y no hace pase aki na pesey. Macanzo incansable awe nochi aki. Macanzo tremendo no tin duda di pesey. Y awe nochi moviendo bon aki nan. Bala na banda robes. Coriendo bon aki nan di biaha. Dudley, mucho dilanti, mucho dilanti, gina, mucho dilanti Garcia, tiro liber pa equipo di La Fama. Tiro liber, tiro liber Hunter Security. Tiro liber pa equipo di La Fama. Faro. Alto dilanti. E cabezazo. Bala tuma. Tratando na tira, pero tin bon marcacion einan di biaha. Bala tuma na banda. Teresca. Teresca un tiki mas dilanti. La duna ekinan. Atencion Briseño. Briseño ta capi sa cara. Cambia wega te na otro banda. Na banda kinan caminda Peña ta baha cos. Capi back bonita. Wak pa mei. Bola duna Teresca. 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 Na punta na banda robes. Atacando Montesiur. La pone den area penal akinan. E marcacion ahora y ta bira un tiro di skina pa equipo di Dakota. Tiro di skina, tiro di skina Quick Electrical. Faltando 10 secondo pa e prome mitar di e tiempo extra. Sí. Bon, bon marcacion ahora, sí. La marca ahora y nada. E tiro di skina na banda robes pa e muchanan di Dakota. Bala lastra mas atras akinan. Briseño un tiki mas atras. Tuma akinan, bon akinan. Dudley, Dudley mas atras. Pa su portero ku ta sali tuma kos mas kansa ta kore yega serka token di bia akinan. E bala busca Paul, Paul, Nicholson, Paul mas pa mei. Dereska pa Paul. Paul loke na punta na banda. E bala ta keda den tereno. Macanso ta ka binki nan. E bala busha. Macanso ta e bala awor kinan. E bala. Ranger onke na punta kinan atacando la fama. E bala mas atras kinan. Macanso ta arma. Macanso ta trata na bolto pero tin e marcacion. E ta keda ke bala la ka bunita kita ki sa cara busca un combinacion na punta. E bala den area penal. Keeper ta sali. Y e referee indica saque di gol na favor di equipo di Dakota. Keeper ta keda lesiona den hugada. Tremendo hugada ki nan di Macanso Kadoshi. Macanso, tremendo, tremendo. Y e referee ta fluit final di e prome tempo extra ki nan. Dakota dilanti 3-2. Cu gol di Garcia. Ah, ta carti, ta carti drenta fuerte nan. Pero Macanso, ta cansancio con ta. Sí, pero Macanso, manera la corre que tremendo la corre hopi, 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 la corre mas hopi. La corre hopi que nan. Wow, esa hora que ta traha que pia nan, dal un tiki awa. Esa. Despues di hopi dia sin hunga wega mes. Bo train cuanto cu bo kier, ta full otro cos. Ora bo bin, cansancio ta dal bo cu tur e cone. Wak. Y toch mi ta duna un pluimpje na e arbitro, un kaartje geel den e partido, aunke nos no pero, pero el a controla e wega bon. Sí, pero nos no a mira hopi infraccion, mi ke men di. Sí, sí, sí. Todo loke la fluit, bo sa kita cosa di un rato, e ta cor, e ta riba e hugada ora e fluit. Y un hende por bisa e ta tey, no. No, e tey, e tey. E por bira un bon arbitro, si asina ki e hoben Stamper aki. El a tuma un carera di arbitro, stop di hunga bala, tuma e carera di arbitro y e ta haciendo Y e ta haciendo un tremendo trabou. Ta haciendo un tremendo trabou, no tin duda. Mi semper ta acorda tempo di Leka, a stop di hunga, el a cuminsa fluit, e mucha chikito Lifida, mucha chikito. Mi di cune, bo ta keda bira referee? Mi di, mi ta pensando. Y el a bira un bon arbitro, el a tuma na serio. Ora bo tuma na serio, bo bira un bon arbitro. El a bira un bon arbitro, el a bira referee FIFA, no? Si, el a bira un, si, no tin duda. E partido 3-2 pa e muchanan di Dakota. Nos ta bai pa e di dos tempo extra. Wow, wow. La Fama haci uno, dos, tres, cuatro, cinco, seis cambio. Dakota haci uno, dos, tres, cuatro cambio. E fanaticada di Dakota na otro banda di tereno ki parti pa riba. Un publico basta basta respeta pa e partido. Si, nan nan yega. Y parti pa Zuid La Fama su fanaticonan ta ey, nan ta ey. Tin basta fanatico. Bala ta lora aki. Bala kumsa lora aki den e di dos tempo. E bala un ga halto dilanti. E cabezazo aki nan, e bala ta bons aki nan. Pano flag ta lastre pa su keeper Faro ku ta hisa kon benta halto dilanti. E bala halto aki nan, bala ta bons aki nan. Ma e ta tin offside aki nan. Faro ta e pano flag ta bai tuma aki nan. Ta lag'é awor aki pa Abdel. Abdel un na banda, e ke na Rangel, Rangel, Rangel. Alto dilanti. No ta, e pase no ta resulta, sali na banda, saki di banda na favor di ekipo di La Fama. Saki di banda, saki di banda Lotto. Anderson ta haci pase nan. Ahora Chapiano e campeonato ta continua La Fama Britannia. Partidazo. E bala cortico aquí na equipo di Dakota trata di sali con pase largo na punta pero e bala te sali na banda saque di banda na favor di e muchanan di La Fama. La Fama cu solamente solamente cadochi un 14 minuut mas pa haci algo. Pa haci algo. Macanzo, Macanzo su pase no a resulta bon akinan y di biaha e muchanan di Dakota ta tuma cos pushi bala dilanti tuma akinan pa Garcia, Garcia ta bira rond por un pase largo na punta akinan pero tin marcacion pa na flag ta yega e bala kita tin e marcacion awor akinan bon akinan bon pa na flag ta bin bek kita ko akinan ta sali ke bala di se cara e ta pushi bala na punta na banda. Macaso ta trata na bai aki na bala na banda bala ta sali. Esaki ta esaki ta Ranger. Esaki ta Ranger, Ken Roy. Ranger, Ranger, si, ke kabi drenta aki, Ken Roy. Saki di banda, saki di banda Lotto. Dos, La Fama tres Dakota. Ya, nos ta hungando ya dos minuut den e di dos tempo extra aki na e bala na banda, tuma na punta na banda de na atencion e cambio te na otro banda di tereno. Tuma den defensa pa Luijers, ta cambia na banda pa Dudley. Dudley ta hisa cara, ta keda e bala ta wak na punta na banda robes, longe hende ki mas dilanti. Na banda robes aki nan Montesiu, longe mas atras. Mirando rond Briseño ta tin un tiki mas atras, e balon gana pa Luijers, ta tuma bala den e parti defensivo di ekipo di Dakota. Luijers ke bala trankilo, ta wak Geresca ta yega serka, e ta pusha e bala mas mei bon aki nan. Atencion, atakando Dakota. E bala wak na punta na banda, tuma akinan pa Vélez. Vélez tin e bala, ta para un rato, trankilisá tur kos, un ke bala un tiki mas atras, akinan trankilo, Teresca bèk akinan pa Vélez. Vélez, Vélez buskando un kombinashon, un dos la bai liña, tin e bala, ta liber di markashon, e ta trata na kapa akinan, tin kari akinan, para flak di kapia. E markashon ta nan Peña ta bira rònt, keda ku e bala, Peña, Peña, el a saka di banda na su fabor. Saka di banda na fabor di ekipo di Dakota. Saka di banda, saka di banda Lotto. Saka di banda pa ekipo di Dakota. Pega ke bandera na banda drechi. E bala na banda Hebold. Kinan dilante. E bala heraki nan, atenshon. Nan tiki mas atras akinan pero pasa pa bin yuda Hincapia enton e bala mas ben ben akinan e bala tuma akinan Ranger Ranger ta kap bin bek hisa kara e ta bira rond ta teke kortiku akinan na banda e tin akinan si Rangel ku tin e bala bou kontrol ta hisa kara esaki ta Anderson Anderson ka drenta un rato pasobra ta pushi bala mas dilanti e bala bula bon akinan pero no ta yega saka ningun hende di ekipo to La Fama e pase malo akinan atakando un bia mas pero otro mal pase akinan di ekipo di La Fama e bala largo dilanti di e markashon. Ref foul, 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 foul. Tiro liber na fabor di e muchanan di Dakota. Tiro liber, tiro liber Hunter Security. Aki ta Abdel ka dal un stootje chikito aki na Abdel. Dakota 3, La Fama 2. Nos ta den e di dos tempo extra. Balon a di bia na punta na banda robes. Montasiu ta tuma kos bo control aki na. Ta insisti ta kap bai aden. Ta sigui avansa aki na. Por un tiro pero ta orde rechasa. Bala recupera bon aki na. Teresca. Teresca ta perde bala. E bala busca mas dilanti. Macansu ta bai. Macansu. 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 Macansu! A mand'é tera. Na mand'é tera. Na mand'é tera. Luido segun e wanta aki. Macansu bo ta bai mucho. El a bira un Corriendo incansablemente, Cadushi. Sin 10 minuut caba di e partido. Tiro liber na favor di ekipo di La Fama. Tiro liber, tiro liber, Hunter Security. Anderson tras di bala, bala gana punta na banda robes, makina, pana flag, pana flag, pana flag, cruce, bala tu makina. Hace un pase, no ta resulta largo pase, una punta na banda. Puxa den centro, atención, atacando Garcia, Garcia, la trata na bay, Garcia está arma, la puxa bala de área penal, aquí. Ate gol aquí, ate gol, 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 Seitar. Gol Seitar, gol Seitar, gol, gol Seitar, gol Seitar. Gol Seitar, me mucha Nandi, Dakota va arriba, 4 pa 2. Gol, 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 gol Seitar. Conectando equipo di Dakota, Sheymar Mendoza cu e gol di La Fama. Combinacion Gol, tabata gol, bon. gol. Tremendo combinacion. E combinacion tabata bunita. Bon gol, bunita gol aki nan pe muchanan di Dakota. Su a cambia mas asina. Aki nan cansa perde bala aki nan. Ese es default que la haya. Ahora. No, e combinacion tabata bon. E defensa, na bate defensa cu bon toque. Correcto. Bon toque na bate defensa. Ahí, 4 pa 2. Y ainda falta 9 minuut mas pa bay. Está foul, está foul, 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 foul. Tiro libre para equipo de La Fama. Ahora con un foul a Bosman. Bosman debía hacer Ordóñez de toma tiro libre. Bosman ta tuma Bosman, Bosman ta busca bala aki na banda robes aki nan. Bala que den tereno. Dalo que mas atras aki nan. Bia mas na Macanso, Macanso, Macanso. Entrada fuerte aki nan di Bosman tin tiro liber na favor di equipo. Y de acuerdo. Y nos ta mira cu Peña ta na tera aki. Es un tiro liber na favor di equipo di Dakota. Tiro liber, tiro liber, Hunter Security. Paca Irán. E bala no va, la treta de atrás. La treta de atrás. No, sí, maar ni un momento tabata offside, no cara aki. El a kita keeper bon. E angulo cu nos ta mira aki, e ta, e ta, e ta den veld. Ahí ta e gol cu tin Dakota ariba, 4 pa 2. Dakota biniendo di patras, perdi un nada ta empata e partido 1-1, perdi 2-1 ta empata den minuut 80 2-2, bay ariba 3-2 y awor finalmente na minuut 83 ta gana 4 pa 2 Cadoche. Ok, bala ta sigui logra tiro liber na favor di equipo di Dakota. Luidens ta tuma tiro liber e muchanan di Dakota. E ta e bala bek aki, nan ta pone largo dilanti. E cabezazo. Bala ta pasa bai aki nan Ordóñez ta tuma cosa aki nan Isacaro ke bala na punta na banda. Carty. Largo dilanti. Rechasa aki nan pa Paul pero ta sali na banda. Saki di banda na favor di equipo di La Fama. Saque di banda. Saque di banda Lotto. Lotto cambiando vida. Bala teki nan. Macanso ta perde bala. Tiene marcacion. Macanso tin que pia back. Quita bala. Capa entre dos. E forza di Macanso. Macanso tiene un forza tremendo. El a cambia wega na punta. Di biaha ta yega Rangel. Rangel ta bolto cos dilanti. Macanso mes. Macanso mes. E ta haci pase. Meta bay teya na por un cabezazo. Na banda, na banda. Tremendo un gol di Macanso. Macanso. Un bon anochi di Macanso. Ya. Pup. Wow, wow. Dakota 4, La Fama 2. Final di Copa Betico Bala baha akinan. Carti ten capilla. No ta logra. Bala tuma Ordoñez ta corre akinan. Bala un mas na banda. Garcia ta pushe mas dilanti. Tin e marcacion. Peña. Peña ta tuma e bala bek. Awor bala taconcito bon akinan. Atacando akinan. De Resca su tiro na banda. Saque di gol. Saque di gol na favor di equipo di La Fama. Saque di gol. Saque di gol Sagicor. Ora cu djabièrnè awor e campeonato mes ta continua La Fama Britania. Anto tin Bubali River. E wak di nan ta sigui den e seisnan. Bal na punta, Macanzo, Macanzo mas atras aki nan, bal tuma mas atras aki nan Bosman. Bosman ta un ke meimei pa Ordonez ka baha tuma ko control ta un ke na banda aki nan pa Anderson ku ta sali. Bal tiki mas atras aki nan bia mas. Ordonez na banda aki nan. Bala pusha meimei aki nan e bala cambia. Macanzo un bia mas. Bira rond tuma e bala bira rond den circulo por un pase largo na punta bon aki nan pa Rangel cu ta ahi ora e yega tuma co bao control pusha e bala aki nan pero e pase no ta resulta ta recupera den sliding saca di banda na favor di ekipo di La Fama. Saca di banda, saca di banda Lotto, Lotto cambiando bida. E bala sacata na punta na banda. E bala saca aki na bala kita lastra mas wen mei. Tiro! Na banda, na banda, na banda. Saque di gol pa e muchanan di Dakota. Saque di gol, saque di gol Sagicor. 21 pa 25 den ekipo di Dakota. Cervantes ta bai. Y Sierra ta subi. Sierra den e partido e muchanan di Dakota. E bala alto ki nan den e parti defende ki nan e cabezazo Faro e portero ta sali tin e bala. E bala saca largo dilanti ki nan ekipo vamos a intenta ki nan detenimento foul tiro liber na favor di ekipo di Dakota e partido detene ya cu Dakota el a lanta el a lanta el a lanta. Tiro liber, tiro liber Hunter Security. Macanzo, Macanzo. Bala kita aki nan. Anderson. Anderson no ta logra pasa e bala kita aki nan Peña. E bala kita na punta. Atencion na banda robes ekipo di Dakota ta trata na sali. E bala ta keda den tereno. E bala ta sali. E saque di banda na favor di e muchanan di Dakota. Tin hunga dos minuut mas, dos minuut mas. Dos minuut mas. Prome ke muchanan di Dakota por prolonga nan titulo Titulo, di campeon di Copa Betico. Dakota un di tres final tras di otro di Copa Betico. Correcto. Tin hunga dona tera. Velez tin un problema ki ta na tera atrobe Velez. Pia na kore hopi be, pia na kore kasi dos ora. Si, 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 si. E tin ku sali un rato. Na bin e camia pe e tin ku sali un rato si. Ta bin cambio aki. Otro cambio den ekipo di di esaki ta Carrasquilla. Carrasquilla ta bin drenta pet kere aki. 22 pa 12. Awor a pone bon, awor a pone numero bes. Tres minuut adicional. Tres minuut adicional aki nan. So e tempo di Garcia ta bai awor Garcia. De dos Garcia ta kai di partido. Cachi el plus accountant. Sa ku ta Rangel a haye. Of ta Bas. 4-2 ganando equipo di Dakota. Tin hunga 3 minuut adicional. E bala aki na halto dilanti. Ta bon, su cabezazo di Pano Flak na banda aki na pa Bosman. Bosman no ke pa su keeper ku ta sali aki na. Waro, un ke halto dilanti. Macanso ta kita e bala, Macanso ta arba ta purba un tiro pero ku no ta resulta bon. El a bai purba. El a bai purba. Ranger, Ranger ta ta. Rangel mes. Rangel. Pano flak ta kita bala ta bai kinan. Pano flak ta siki bai kinan. Ta kita bala ta bira rond ta kinan. Macanso. Macanso ta un bala un tiki mas atras den defensa. Larga e pase dilanti. Un tiki duro dimas. Abdel su pase kinan. Saque di gol, saque di gol, saque di gol pa ekipo di Dakota. Alto dilanti na banda. E bala te ku tiki mas atras kinando ri Montesiu tuma na banda derecha Montesiu ta yebe aki na bira kara ta kapi bek pas memey. Dilanti bala pusha na punta ekipo di Dakota buskando Carrasquilla. Bala un kapi keeper ku ta sali. El aire bala bala ta bon sigui nan pero bana flag foul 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 di Carrasquilla foul di hoben Carrasquilla. E bala saka di bia kinan ekipo di La Fama ta trata na bai kinan un bia mas ta canso ta intenta e bala tuma na banda. Dum e bala na banda kinan yendo bek su parti defensivo ku de riska pa su keeper ku ta sali kinan. Laña i sa kompenta na banda, saka di banda na fabor di ekipo di Dakota i e refri di ta basta. Pitazo final i ekipo di Dakota ta prolonga su titulo komo kampion Kopa Betico binti binti sinku, binti binti seis. Kadoshi. Dakota ta logra otro titulo kinan di Kopa Betico. Ganando cu score di 4-2 den equipo di La Fama. Cu La Fama cu un bon partido. Pero despues cosa bruha. Pero mi ta kere cambio di Jansen a haci un influencia hopi grandi den esaki y mi ta kere tambe cu e condicion a un rol hopi grandi den esaki no. Si, e condi, bo ta mira di e cambio di Jansen ta siendo bas e parti ofensivo di La Fama a cay drasticamente, el a cay. El a kai pasobra Bas no tabata yuda nan liña nan. Jansen en kambio ta kita hungadó bai ken ta krusa stroba pone ku nan no e nan prome ta nek sa bòl ta bai ora e bai e ta pasa bai einan pero e kambionan ku a bin no a duna resultado. Di otro banda Dakota si ku por e kambio sumamente fruktifero. Ku entrada di Peña i Garcia e wega di Dakota kambia I final kompleto i kompleto. finalmente Montesio ku a korona e gol pa nan bai riba 4-2. Pa nan bai riba si. Briseño e hungador di partido pa mi pa Dakota ta Briseño. Ta Briseño. Di otro banda Timothy Macanso tremendo partido awe. Tremendo partido. Pa mi ta Briseño ta e man of the match pa ekipo di Dakota anotando e gol di empate pero hungando un tremendo mediocampista. Hungando un tremendo partido awe Daniel Briseño sigur sigur. Tremendo partido. Sigur sigur. Si. Dakota ta bai ku di dos tras di otro ke. Korekto. Su di dos Copa Betico. 2026. E diferencia ta mira e parti fisica di Dakota ta superior cu di La Fama. Sigur, sigur. Despues di minuut 70 mi ta kere La, La Fama no por a core partido mas. No por a bolo partido mas. No, no, no. Francamente ta macanso. Busca bala, bay busca bala, pasobra ni hende pa entrega e bala. Correcto. E ta haci su maximo esfuerzo. Correcto. Su maximo esfuerzo, bay bringa bon, haci su cos. Extra, ta haci extra, cosnan extra. Sí. Un pabien e muchanan di Dakota, ku e otro titulo di Copa Betico La Fama. Ta keda na di dos lugar y nan ta bin dilanti ki hay aplauso di nan publico y na otro banda Dakota bay parti pariba caminda su fanaticada ta aplaudié tambe. No tin duda den esey, no tin duda. Awor se mira un Deresca tambe que un bon partido pa equipo Dakota. Cuminsa poco bruha pero despues la settle down. Correcto, correcto. Settle down. Tambe un bon partido. Y como bin arbitrahe Mi ta duna un bon puntuacion paso dos kaartje geel so a saca di for di partido. No, e referee stamper dirigi un tremendo partido wee hopi consecuente. Laga e wega continua riba cada hogar ta ta un tremendo cuarteto arbitreto awe p'e final di Copa Betico. Un partido cu a cuminsa poco slow Cadochi despues di minuut 30 partido a ranca sali manera nos a verwacht hopi ofensivo hopi gol. Un Dakota despues di minuut 70 superior na ekipo di La Fama. Mi ta kere condicionel nan tabata hopi mas mihor ke ekipo di La Fama, pero futbol bo tin un ke 90 minuut, bo tin un ke 45 minuut so. No, no 45 minuut. Correcto. Pero despues cu La Fama inke prome gol, un golazo. Un golazo. Nan ta festeha ainda lubida ke bala sali bai dilanti. Correcto, correcto, correcto. Esey a pasa aki nan. Despues nan bai ariba y tabata Briseño. Ta anota e gol di empate un biaha mas pa ekipo di Dakota. Bon, pabien na Jonathan ku su staff ku a logra e titulo un biaha mas aki. So mira den pantaya e hungadornan di Dakota ta celebra nan victoria campeonil. Ta preparando e stadion pa un bek nos ricibi entrega di premio. Dania. Eh, eh, tengadornan di Dakota gozando kinan con nan título, sigur sigur merecidamente. Futbol ben bisa 90 minuut di hunga y si ta condicion ta coco ta yuda bo gana wega no. Correcto, pues si bo hunga 45 minuut, score 45 minuut, so no ta dicidi un wega. Un wega ta wordo dicidi despues di 90 minuut y aki Dakota mustra nan resiliencia pa bin bek dos bia den e partido y pa keda core mas cu 90 minuut. Si. Den ta bisa un partido di futbol bo ta gana na bo veld. Di bo training riba bo kondishon. Bo kondishon ta e parti mas importante den un partido di futbol. Korekto. Sí. Wel, wel, el arbitro nan ta tuma nan medaya tambe. Despues di ekipo di Dakota subi tuma nan medaya y nan trofeo di campeon. Siendo kinan cu Jonathan Ley como entrenador ta logra otro titulo di Copa Betico. Jonathan falta un campeonato. Sí, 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 Esey sí, falta. sí, sí. Dos ta perde pa final, te corda cu ta sin dolor, Corda ¿verdad? cu le falta un campeon Tres, di, tres el a di, perde tras di otro. o sea, Perde un cu RCA, dos cu un, perde dos tras di otro cu Britania Cu pa Britania, final, sí, correcto. sí. Sí. Pero e tin un ekipo cu por bay leu aki. Mi ta kere un cap, un, un Dakota cu sigur den campeonato regular a mustra nan dominancia. Sí. Awe tambe mustrando cu nan ta bin bek. Y mi ta kere condicion un, un rol hopi E importante condicion un awe, rol sí. grandi, Sí. Condicion, condicion. So a ke so mira nos minister di deporte ta dilanti kaba pa entrega e trofeo. So so. Ke di cuerpo di arbitro. Y awor nos ta bay over na entrega di premio na e Mi ta kier nos cuminsa cu e cuarteto arbitral, despues nos ta bay pa ekipo subcampeon y despues ekipo campeon, no? Campeon, si. Cosa de leca, la feite cabello, pero e pomada verde te queda juntero el cabello. Los amigos de Leca. Copa Betico 2026, tur cos kinan cla pa entregamento di medaya tuma lugar kinan. Y Aki ta emocionan di Dakota. Atele que Stampa Rambo que dirigía el partido. Sí, Pantalla bo ta mira cuarteto arbitral. Arbitro Stramper, Vermeulen, Paulina, Deleca y Matos. Última cosa del partido, Stamper a dirigí. Ni un momento bo mira cu ta tin un discusion riba su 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 decisionnan cu el a tuma. Ta por a pero normalmente bo ta hende cu un gaton ta keda discuti discuti. Ni un momento el a pone ordo cu ta sigui bay aki. Tremendo partido arbitro Stamper a dirigi awe pa nos. Si, si, si. Den fondo di pantaya bo mira nos minister di deporte tambe, señora Gerlin Cruz presente pa entrega di premio. Ekipo di La Fama ta bay subi tur una medaya. Korekto. E ekipo di Dakota lo para den e gang pa ekipo di La Fama risibi nan premio y finalmente bo ta haña bo ku ekipo di La Fama tin ku para pa ekipo di Dakota yori. Tòg kontra tur e valorashon ku ta tin ke wega un awe riba e dia diestres ku ta un dia promé ku e parada grandi so normal e djabièrnè promé ku parada grandi tur kaminda tin happening ku hende ta bin stadion. No, pero awe tòg un públiko basta respetá Kadoshi. Bon públiko. Ta bibi La Fama banda yen Dakota poko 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 pero el a bon públiko parti pariba. Bon públiko. Públiko. Sperando riba ekipo di La Fama pa bin tuma nan trofeo, nan medayanan. Ah, ke medalla. Ata ata equipo de la fama tambe subi tuma nan medalla. Saludo pa Safi Dania na Hulanda ya tambe awe celebrando Dakota su campeon. Ke me haste buurman ta keda lanta awa wega we mi amigo. Sí. Entregamento di medaya na ekipo subcampeon di di La Fama. Aki ta Basco. Awe no ta e Basco nos kere mira un asina aki. No, korekto, korekto. Mi ta kere awe Jansen a hasi un bon trabou pa ekipo di Bon trabou na La Fama. Pa mi einan e kambio ku ya La Fama ku e wega kambia ful pa La Fama. Esaki ta Macanzo. Tremendo hungador, tremendo hungador. Tremendo hungador, Tremendo futbolista. Di parti di staff masahista, señora tin mas ku dies, diesinku aña masahista di La Fama, no? Esaki ta persona incansabel. Incansabel. Andy Thijssen tambe. Persona incansabel pa ekipo, no? Nos ta mira Walsh ku ta un di e motornan tambe di La Fama. Walsh ku ta e kapitan ta bai risibí e trofeo kinan di ekipo di supkampion di La Fama. I Dakota preparando para mete un medaya i tambe nan trofeo di kampion di binti 26 di Kopa Betico. Y nos minister di deporte ta su entre ke e trofeo y Welsh como capitan ta tuma ekinan. Y awor nan ta bay na banda akinan sperando e ekipo di Dakota subi tuma nan medaya y nan trofeo di campeon. E ekipo di La Fama kinan sportiefmente ta para den e gang laga e ekipo di Dakota pasa pa asina tuma nan medaya cu nan copa no. Y asina prolonga nan titulo. Y otro siman corda e campeonato ta bay continua. Xaviana ta Britania La Fama. Diasabra nos tin Bubali River. Aki nos por mira Dakota pasando den gang pa tuma nan trofeo y nan medayanan como campeon. Esaki bunita di parti di La Fama. O sea, Tur hungador, tur hende Bunita di nan parti y para nan ora Dakota subi saluda nan bon. Hopi bunita. Dakota, campeon di Copa Betico 2026. Parte di e staff tecnico tambe di Dakota. Dakota subi kinan. Presidente di Arubaanse Voetbal Bond tambe partiendo e medayanan. E capitan ta bay ricibi e trofeo di campeon. Por dilanti di nos minister di deporte. Keda nos ta mira minister di deporte señora Gerlin Cruz ta entrega Nicholson Paul e copa. E trofeo di campeon di Copa Betico 2026. Parti di celebracion di ekipo di Dakota. Dakota campeon Copa Betico 2026. Bon Navarro, pa nos termina awe. Danki. Danki pa tene den sintonia ku nos awe nochi. Final Copa Betico 2026. Casi tabata un Juve morning di futbol. El a bai largo. El a bai largo. El a bai largo, pero tremendo partido. Dakota campeon Copa Betico 2026. La Fama subcampeon Copa Betico 2026. Cadochi, danki. Danki na bo tambe. Danki na tur cu ta coopera y ta duna un aporte na deporte rey futbol. Corda cu djabièrnè bo nos lo ta bek cu mas di e campeonato di Arubaanse Voetbal Bond 2025 2026. Bon nochi. Danki. Pasa un bon nochi. Mi ta bai mustra bo kon fásil ta pa traha bo kuenta pa bo hunga Lotto online. Nos ta kuminsá na bishitá Lotto su wèpsait, lottoaruba dòt kòm. Wèpsait ta habri i nos ta bai te ariba banda drechi i klik riba e menu. Djei nos ta klik riba Lotto Online i despues riba Play Now. Ora kaba ku e proseso aki, page di Lotto Online ta habri. Awor pa registrá, klik riba Register i yena tur informashon i datos ku nan ta pidi bo. Wak pa bo tin bo ID na man, asina ku bo por saka un potrèt i upload bo ID. Via di mi email adrès mi ta keda pende pa mi aprobashon di mi kuenta online ku Lotto. I asina fásil mi a wòrdu registrá komo hungadó online. Ha! El a wòrdu aprobá mesora ke men hungamentu tin. Lotto, e loteria di Aruba. Cambiando bida. Hungamentu tin. Registrá! Lotto online! Fásil! Ainda bo ta sintá ta wara pa servisio? Ban online! Ku Setar bo por regla tur kos digital! Ban online, fásil mes! Mi ta paga mi kuenta, fásil mes! Ban online, para mi ta para den rei mas! Mi servisionan di Setar reglá for di kas! Paga bo kuenta ku Pay.awe! Paga online ku online banking! Regla servisio ku Setar WhatsApp! Regla mas kos na Setar Kiosk! Ey ruman, nunka mas mi ta para den rei! Ban online bèl! Ban online, fásil mes! Mi ta paga mi kuenta, fásil mes! Setar. Cada tarde la información que realmente te importa tiene un lugar en tu pantalla. En primera plana te contamos las noticias que impactan nuestra comunidad, Aruba y el mundo. Historias reales, voces locales y la verdad contada con compromiso. Acompáñanos de lunes a viernes a las 6 y 30 de la tarde y en sus repeticiones. Porque estar bien informado es el primer paso para crecer juntos. E Loteria di Aruba a introduci un style adicional di cumpra loto online for di celular, tablet of computer. Hunga bo weganan favorito di loto online. Loto, e Loteria di Aruba, cambiando bida. E partido aki a ser presenta pa Lotto, cambiando bida, Seitar, creando conexion. Si abo ta en busca di trabou, bo kier sa unda tin vacatura, ta importante pa bo wak HR, e vodcast di Human Resources.